Malɛ, malɛ, malɛ. Malɛ, yɛn ji̱ pɛ bɔkä. Duɔ̱ɔ̱c rɔ lɛp wala kä rɔ lɛp duɔ̱ɔ̱c. Ɛn thara mi nɛn mi tɛm mi nɛn dee yɛn jiök. Yeah, I'm good. Malɛ ji̱ pɛ bɔkä, malɛ thara mi jiök ɣa̱a̱y ba kulɛ ŋa̱c lätdɛ. Kä cakɛ lätdɛ puc pɛ bɔkä. Malɛ, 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 ji̱ pɛ bɔkä, thara mi jiök malɛ, ba kulɛ ŋa̱c cɛ rɔ tuany. I don't think we'll let it pɛ bɔkä. Thara mi tueny a yɛt dan. Oh, diɛ yɛ ku jɔɔc. Tëëdä mal yɛn ji̱ pɛ bɔk mal yɛn. Canɛ thiaŋ a mal. Ca ku pay nɛn te a jiök ay. Ɛn canɛ thiaŋ a mal ji̱ pɛ bɔkä. Diɛ ɛn cɛ ku lɛt te. Biaŋä cɔp lɛr ala ɣöö cieŋ ram mi la jany kä la video. Tiɛ mi göör mi tɔt mi göör dɔŋ di lat. Diɛ ɛn liŋ yɛn ɛ daŋ diɔk dɔŋ. Cɛ gɔaa, cɛ gɔaa, cɛ gɔaa. La mi liŋ yɛn ɛmɛ yɛn ŋa moc tham. Okay, cɛ gɔaa. La ruacdä ba tok, cɛ bi a ruac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ruacdä kuiɛ. Tiɛ mi ci ŋɔŋ ŋɔŋ kɛ ni da̱ŋ diɔk ɛ ti. Ruac ɛmɛ wëë kä nyɛ lɛpä. Share yɛ video. Video share yɛ. Share yɛ. Ɛ nyɛ lɛpä yɛ guic. Nyɛ lɛpä. Yɛn nɛy da̱ŋ ŋuan ti ci wä ci bɛ rɛc tɛm. Ɛn biaŋ lɛ cɔp lɛɛr. Ti ruacdä mi go̱o̱rä bä kuën nyɛ lɛpä. La ruacdä ciɛn ɛ bä bap kuën nyɛ lɛpä. Ciɛn kuën nyɛ lɛ diaal. Yɔ biaŋ ɛ päläkä. Mi dan nyɛ kɔn wä kä lay. Cä rɔ wä nyɔk ɛ lay tɛ nyɔk. Biaŋ ɛ päläkä. Ti mi ci ŋa ŋɔŋ. Kɔn ni da̱rɛ wä ti. Nyɛ lɛ bä ruacdä liŋä. Ŋän nyɛ lɛ bä kuec mi rom kɔn kɔn ji̱. Ji̱n nyɛ lɛ bä kuec ji̱, ji̱n nyɛ lɛ bä. Ŋa̱cni ji̱ kä media mëëdan. Mi la wi̱i̱ kɛ nyin cɔɔnɛ. Jɛn guayɛ ŋa̱c ji̱ thi̱n nyɛ lɛ bä kuec ji̱. Walɛ mi wi̱i̱ kɛ ji̱ kɛ ciötdä kä media. Ci duɔɔcɛ kɔn ci kɔn tekɛ 1 year. Kuec mi wi̱i̱ kɛ ji̱ kä media kɛ ŋa. Kuec mi rom kɔn nyɛ lɛ bä go̱o̱r ɔ diɛ bä lar mi rom kɔn kɔn jiɔ. Diɛ wä yɛ kɛn cɔw ku diaal tiɛ kɔn dee tekɛ Jubɛ. I don't think ɣöö i̱ ŋän däkɔ. Ci lat ɣöö cɔw ku ca kɛ tueth. Kɔn ɛ köö. Ŋäc jɛ di ci na wä tueth, mi ŋäc jɛ di ci na wä tueth köö. An mi ŋäc jɛ ɣöö ram wä kɛn ɛ wä tueth. Wi̱i̱ miɛn ji̱n tueth ji̱n yɛ lɛ bä. Dee nɛ kɛ tueth kɔn ɛ ji̱, kɔn ɛ jɛ. Ruac ɛmɔ nyɛ lɛ bä guɛy ɛ kɛ ji̱ cɛ rɔ luɔt. Dee bi ni ŋä lɔŋ nyɛ lɛ bä mi la thuɔk lat kɛ dee bi ŋä. Ci ŋä kɔt nyɛ lɛ bä. Mi la la kɛ ɣöö ti ram mi ci raan kɔt, ci raan kɔt. Nɛ mɛ ci kɔt tekɛ 1 year tɛmɛ kuɛ jɛ la ɣöö mi dɔ̱ŋ dee rɛ bɛ luɔc thi̱n kɛ kɔn ni da̱ŋ jɔk. Ruac kɛ ciötdä kä media. Nyɛ lɛ bä kuec mi rom kɔnɛ kɔnɛ ji̱ kuec mi rom kɔnɛ. Mi rom kɔnɛ kuec jɛ. Ala gaat kɔn mi ci kɔn kɛ wä lomä. A kɔn ciɛ bɛ wi̱i̱ kä media. Mi lom kɔn gaat kɔn. Mi raan gat lomä a kuany yukɛ nyuur a duelɛ. I̱ yɔ cikɛ dak kɛn a gat ɛ. Bɛ ku biɛt. Ɛnɔnɔ. Nyɛ lɛp. Kuecɛ mi rom kɔn nyɛ lɛp. Mi rom kɔn a kuecɛ. Mi cɛ wä car a wi̱cdɛ kɛn kɔn ni da̱ŋ diɔk a ti ti kueth ŋä kä media kɛ kä ti. I̱ tiek kɛ ɣöö däŋ nɛ cɔwku. Kɔn a köö köö wä nɛ tueth kɔn a köö köö. Ŋäc yɛ di tueth na kɛ ran mi ŋäc jɛ kɛ ɣöö tueth a wi̱i̱ min ji̱n tueth a la ji̱n puɔ̱ny puɔ̱ny. Rɔ rɔ ma den kɔn a köö köö. Ka̱n a ŋäc den nɛ cɔwku dee nɛ kɛ däk. Kɛ ɣöö cɔwku tëë kɔn da̱ŋ, cɔwku diaal tëë kɔn i̱ tekɛ Jubɛ tëë wi̱i̱ go̱o̱r kɛ diaal kä Jubɛ. Ka̱n a ŋa̱c ɣöö däk a däk nɛy. Ka̱n a ŋa̱c däk a däk nɛy kɔn a köö köö. Köö köö mi tuethɛ. Thiecni köö köö. Köö köö ci nɛy dak. Ni kɛ 1 week ɛ da̱ŋ lat yɛ. Kä ba nyɔk rɔ pi̱th nyɔk. Ci nɛy da̱ŋ ni cieŋ ɛ da̱ŋ puɔ̱n jɛ köö köö 1 week. Kuecɛ jɛ ɣöö di bɛ wi̱i̱ kɔɔr ɛ walɛ nyɔk köö köö köö. Mëë da̱ŋ ci nɛy ruac kɔn amänkɛ. Yɔ cuŋä nyɔk ɛ yɔt kä ta̱a̱ kä lay. Thor lay na köö ca kat. Malith. Ŋän kuecɛ nyɛ lɛ mɛ dee kɔn rumɔ. Ala cɔw kɔn tian ti di gaat kɔn. Canɛ kɛ luɔm amäth. A kɔn cia wä wiɛ kä media. Mi ci dak a cɔw duɔ̱ɔ̱ŋ. Cɛ luɔn ɣöö bi wä wiɛ kä media. Okay. Nyɛ lɛp. Lä riet riet dhɛn dan la ɣöö mi luɔt kɔn kɔn a ji̱. A dee la ŋuan män köö köö dee kɛ bɛ raar kɛ ciötdä. Kä ŋäc kɛn ɛ mɛ ci nɛ lat kɔn ɛ kɛ. Köö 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 ya drop 1 week kä ba nyɔk repeat ɛ nyɔk. Ci ŋän a wiee kɔr wuni nyɛ lɛ guicä. Ci ŋän a mi la wiee kɔr wuni bä wiee kɔr wudä ɛ bä wiee kɔr wudä kä media. Kɛn ɛmɛ tuɔɔkä my life ɛ ɣöö dee wiee kɔr wudä. Mi wiee kɛ ji̱ kä mɛ ran ciɛ kɔr lat kɛ ciɛ ran ciɛ liŋ ciɛ lat ɣöö i̱ tëë ɣöö i̱ tëë kɛ kuoth mi ciɛ nyuɔthi wi̱i̱ pa̱a̱m te nya bänä wi̱i̱ pa̱a̱m. Kuoth mi kuoth ŋäc yɛ di ɣöö i̱ tëë kɛ wi̱i̱ pa̱a̱m wi̱i̱ miɛn ɛ ji̱n tuäthɔ. Mi ci kuoth ɛ ku nyuɔthi kuoth pal yɛ di ji̱n yɛ lɛp. Kuoth pal yɛ di. Bi mi kɔn kuoth ɛ wä dɛm ni gua̱a̱dɛ ɔ. Wi̱i̱ miɛn ɛ ji̱n tuäth jɛ lɛp. Ciɛ ŋän tuäthɔ. Kɔn ɛ köö köö. Köö köö bi tuäthɔ. Wër kä köö köö. Mi jɛ däk cɔw ku tɔ. Kä kan ŋa̱c ɣöö cɔw ku dee kɛ däk. Köö köö. Wër kä köö köö nyɛ lɛp. Ŋäc yɛ di köö köö tuethɛ. Mi ci wä gua̱a̱th tuethi ala ji̱n puɔl ji̱n nyɛ lɛp. Cien ɔ go̱o̱r köö bi rɔ nyɔk bi raar kä kɛ ji̱n nyɛ lɛp mi ŋäc ŋɔak. Cu rɔ nyɔk wiee kɛ ciötdä. Kɛn cɔw ku diaal tëë dikɛ ji̱ kä Jubɛ kɛn diaal tëë wi̱i̱ go̱o̱r nɛ kä Jubɛ kɛn diaal cikɛ da̱k. Cikɛ dek nɛ kɔn ɛ köök kä. Dek kɛ ji̱n kɛ lɛp nɔmɔ. Ala gaat kɔn mi luɔm kɔn kɛ ɛŋu la wiee kɔn kä media ɔ. Kä mi ci raan ka̱m duɔ̱ɔ̱r cɛ rɛ mi naan dɔ̱ŋ ti lap kä tɔlɛth. Ala ɣöö dee thuɔ̱k ɛ walɛ jɛn ta̱a̱ dee nyɛ lɛp. Nyɛ lɛp ɛn an jiäk a ca kueth ca kui̱ thil ram mi kui̱ kueth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛn an ŋäc ɛ kueth. Cu rɔ nyɔk ɛ ben mi ji̱ ram mi ŋäc ŋɔak cu rɔ ben kä cu rɔ nyɔk ɛ ben kä lany kɛ ciötdä. Kɛ ɣöö kuec mi rem kɔn ɛ nyɛ lɛp kɔn ɛ ji̱ kuec nyiek ɛ tɛk kɔn ɛ ji̱. Kä ka̱n ɛ ŋa̱c kɛ ɣöö tëëkɛ dhɔr nyimuɔɔr mi cä wä cäŋ thilɛ dhɔr nyimuɔɔr mi ŋa̱c mi cä wä däk. Ŋäc kɛn ruac mëëdan ɛmɛ ci nɛ wac ŋäc kɛn ɛ gua̱a̱c ci nɛ wä pääk thi̱n. Mi tëëkɛ mi ŋuɔ̱ɔ̱r lɔc an dee an a yɔɔdä kä dee dak la ŋäc la nya bän ɛ kɔŋ ka̱n ɛ ŋa̱c ɣöö dee naŋ ŋa̱t nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ala cɔw kuäär. Ji̱n nyɛ läk tueth rɔ kärɔadu thilɛ köök mi tueth nɛy kɛ kɔn ɛ köök kɔn ɛ jɛ. Cɔw ku ji̱n tueth kärɔadu kɛ thok nɔmɔ kɛ yɛ lɛp nɔmɔ. Cɔw nɔmɔ ŋa̱cɛ jɛ ɛ mi ca̱r walɛ mi bo̱r ŋa̱cɛ jɛ cɔw nɔmɔ. Cɔw nɔmɔ mi kun ɛ diaal kuoth ɛ yɛ kä media. Nyɛ lɛp lɛ ni luɔdan kɔn ɛ ji̱. Mi rom kɔn ɛ walɛ kɔn ɛ ji̱. Mëëdan ji̱ ŋä kɔn kueth kä mëëdan ni ta̱a̱ kä Ethiopia ji̱ ŋä kɔn kueth. Cua päl. Ci wä kuɛ wä de video la thara mi kui̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Lo̱k ni ɣöö bi rɔm wek kɛ ba liöm kɛ ɣöö ba liöm cɔŋ nɛmɛ. Cɔŋ wä ti gat rɔ ni kɛ la thɔr biɛl kɛ rɔ ri nhial ti. I don't think wä di ɣɔr muc kɛ problem kɛ na kɛ. Ɣän ciɛ na wa kɛ video la kɛ nyin cɔŋni. Cia na ba naŋ kä la mi cia jɛn. Wi̱i̱ na kɛ media kɛ nyin cɔŋni. Ɛŋu wi̱i̱ na kɛ media kɛ ala gaat kɔn mi luɔm kɔn kɛ ba rɔ nyɔk kɛ pi̱i̱t nyɔk gaat kɔn mi luɔm kɔn kɛ canɛ kɛ luɔm amäth. I̱ yɔ ca i̱ lo̱k a cɔwdu ɛ gatdu mi tɔɔt ɛmɔ. Bi nyuur kɛ nyuur duɔlu bi biɛt. Ɛŋu la naŋ ɛ wä bi na wä kä video la ini ɔ. Nyɛ lɛp. Ci ŋä kɔt ɛlɔ̱ŋ nyɛ lɛp. Mi la wa tiɛ kɛ cieŋ mi ci kɔt ciɛ kɔt nyɛ lɛp. Ciɛ kɔt ɛlɔ̱ŋ nyɛ lɛp mi bä lar ɛ from today ciɛ kɔt mi wi̱i̱ ŋä nyɔk ɛ lɛ can dhuth thi̱n. Nyɔk ɛ kueth ɛ ji̱n puɔ̱n ɛ ji̱n nyɛ lɛp. Mi kueth ɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Thil ram mi kui̱cɛ thil ram mi kui̱ kueth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Pal kɛn ɣöö bi na jiɛ kä media kɛ ɣöö ji̱n ci na rɛ bi pal kɛ kɛn cɔw ɔ ti te kä media de. Ram mi dɔ̱diɛn bä kuäni kɛn kɛn jɛn gatdɛ. Ka̱n a ŋa̱c ɛ muɔɔr ka̱n a ŋa̱c ɛ guur ka̱n a ŋa̱c ɛ ciɛ muɔɔri. Kɛn yɛn ɛ da̱a̱r ɛ run mi cia dak bia dak la yɛn la kamdun. Kɔ thil ram ci wä kɛ dieth kɛ. Nyɛ lɛp. Nyɛ lɛp ciɛ kɔt mi la wa ci raan kɔt ci raan ci ŋä kɔt ɛlɔ̱ŋ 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 ɛlɔ̱ŋ. Cɔw ku diaal tiɛ ku wä luɔ̱ŋ kä Jubɛ. Ka̱n a ŋa̱c ti tha̱a̱ thi̱n nyɛ lɛp. Kä ka̱n a ŋa̱c nɛ kɛ kɔn a köök kɔn nɛ thi̱n kɔn a köök köök wä nɛ yɛ tuɛth wä nɛ cɔw ku tuɛth. Ɛŋu la tuɛth kɛ cɔw ku ɔ nyɛ lɛp. Ni jɛ di köök köök tuɛthɛ. Nyɛ lɛp ciɛ dɛp. Nyɛ lɛp kuɛ mi rom kɔn a wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kuɛ mi rom kɔn a. Nyɛ lɛp kuɛ ji̱. Nyɛ lɛp ŋa̱c i̱ cieŋ ŋa̱dan ɛ kueth kä media jɛn guayɛ ŋa̱c i̱ thi̱n nyɛ lɛp. Kuɛ ji̱ ni wän nyɛ lɛp. Märɛ bä raar. Ala ɣöö video mɛ ciarɛ bi nyɛ lɛp wänɛ mi nan ca tuac gɔ ci yɔ̱ɔ̱t kä. Kɛ ɣöö ti̱i̱t i̱ nyin cɔɔn ti cikɛ ro̱ŋ kɛ nɛy diaal kä media. Ka̱n mi gui̱eek kɛ cɔw kä media cäŋ kɛ da̱k kɛ raan cien a gui̱eek kɛ raan kä media. Cä thuɔ̱k cä thuɔ̱k. Ca lom cɛ thuɔ̱k bä biɛt. Dhɔrun ka̱n a ŋa̱c ɣöö i̱ nyɛ lɛp cɔwku i̱ däk kɛ ŋän. I̱ kɛ ɣöö ci nɛ wä kɔn a köök köök ni jɛ ri̱th ɛn latdi. Kɛ ɣöö ci nɛ wä kɔn a köök köök cä dhɔr nyimuɔɔr ca däk. That why mi ka̱n dhɔr nyimuɔɔr mi ka̱n a däk. Ci cɔwku diaal cikɛ däk dak. I don't think a good reason nyamɛ gɔaa. Dɛp ŋä lɔŋ nyɛ lɛp. Mi la luäk ɛn a dɛp ŋä lɔŋ cië dɛp nyɛ lɛp. Cië dɛp alɔŋ nyɛ lɛp. Ciötdä cien a go̱o̱r a bɛ rɔ nyɔk a bɛ raar kɛ kui̱dä kɛ ŋä. Mi tëë kɛ koko mi tueth cɔw kuäär. Wër kä koko. Koko ci nɛ da̱ŋ ni kɛ jɛn 1 week. Koko ciɛ ram mi jiɛk. Koko ɛ wut mi dee lum bɔ. Ciɛ mëë ca lum. Koko Baibol päl kɛ ɣöö ci kɔɔr cɛ kɛ rual. Cɛ nɛ mi jiäk mi cɛ nɛn kä jɛ. Cien wut mi tekɛ rual cien ɛ go̱r. Yɛn one week ɛ dan one week kä ruaadɛ. That's it. Cä move on ɛ ruaadi. Cäŋ cä move on cien cɔw ɛ kuethä cäŋ kɛ dak raan cien cɔw ɛ kuethä. Ka̱n cɔw mɛ kueth kä media. Ɛŋu wi̱i̱ na kɛ cɔw ti gaatkiɛn, ti gaatkiɛn ti dee kɔn kɛ dap, ti kɔn dap kɔn kɛ, ti kɔn lum kɔn kɛ kɔn man di̱t ni ti̱ti̱. Kɛ gaat kɔn ɛŋu wi̱i̱ na kɔn riɛn ɛ kɛ ɔ. Wi̱i̱ mi̱eth mi ci raan kam duɔ̱ɔ̱r. Cä rɛ mi di̱i̱t raan ŋuth kɛ duɔ̱ɔ̱r ja̱ŋ kärä nɛmɛ. Wi̱i̱ mi̱eth mi ci da̱k cɛ luɔ̱n ɣöö i̱ bi ku wi̱i̱ kɛ yɛ kɛ media. Ciɛ ŋän cien a wi̱i̱ kɛ cɔw kɛ media. Ta̱a̱ kɛ ti ŋuan dee kam na kä cieŋ kɛ dee röl. Ko̱ŋ ŋän nɛ lar a bä raan muth kɛ ram mi te nɛ kɛl ba muth kɛ duɔ̱ɔ̱r. Cien dee kuray kɛ yɛ. Kä cien nɛy ti kɔ̱kiɛn ti thil kä kiɛth ɛmɔ cien kɛ bi wä kööt cien a köötdä. Mi tiɛɛkɛ mi lo̱o̱k kä cɔw la pek kä cɔw ɛ cɛk. Nyɛ lɛp ɛŋu dee bi na kä pek bɔkɔ nyɛ lɛp. Ken ɛŋa dhɔl ɛ gɔaa ji̱n nyɛ lɛp. Mi naan ci wä kɛ 6 in the morning. Ca nɛn. Ca tuay bä i̱ yɔt kä nyɛ lɛp. Nyɛ lɛp kuec ji̱. Ji̱n yɛ cieŋ a wala ji̱n yɛ cieŋ a ŋän yɛ ŋän cieŋ a. Mi na ra dhɔl kä media. Ta kɛ ba liöm. Ba liöm ni ca ben ɛ bi la ba liöm cɔɔni. Kä te cia na muth thil ba liöm ɛ köö lat kɛn ɛ cɔw ti man ti gaatkiɛn ti dee an kɛ dap. Nyɛ lɛp. Nyɛ lɛp ci wiee kɛ ciötdä kä media. Cɔw ka̱n ɛ ŋa̱c dee nɛ kɛ tuäth. Ŋäcɛ jɛ di nyɛ lɛp wä na kä tuäth. Ɛ biɛ ku lar cieŋ i̱ tiɛ kɛ i̱ ci Kuoth a nyuɔth nya bänä. Tiɛ wi̱i̱ pa̱a̱m mi te di. Ŋuran ka̱n ya kec bi raan kac, bi raan Kuoth kac kac in di̱i̱t. Mi ŋääth Kuoth, ŋääth Kuoth nhial, ŋääth jɛ kui̱, ŋääth Kuoth. Ŋu kɛn biɛt a biɛt ɣöö. Ɛ jɛn ɣöö wi̱i̱ mi̱i̱n wi̱i̱ kä tueth. Nyɛ lɛp. Nyɛ lap jiäkä kä gɔaa. But guɛcni ɣöö mi ka̱n wä kä media, cien a wä kä media. Cien bi wiee kɛ cɔw ti gar ni kɛ la thurɔ biɛli kɛ nɛ taxi ni. Ciɛ wubɛri. Ciɛ ɣän cieŋ mi dee wiee kɛ nyin tɔɔni. Luɔmɔ kɛ, palä kɛ. Bä rɔ go̱o̱r mi rɔ diɛn. I don't think ɣöö dee yɛn ŋut kɔrɛ kɛ duŋ koko. Koko mi cä päli kɛ jɛn one week. Mi tëëkɛ koko mi ŋäc yɛn, mi ŋäc yɛ tueth yɛn, ɛ tueth ɛ cɔw kun koko, i̱ ci bi tekɛ cɔw. Wiakä koko. Koko mi te nɛ kɛɛl ɛ pa̱a̱ny dee ɛ gɔaa. But koko inɛ dee kɛɛl mi tuɔɔk ɛ cɔwku. Cɔwku mi tuɔɔk cɔwdu kuec ɛ nyɛ lɛp. Cɔwdu kuec, kuec kɛ cɔwku. Nyɛ lɛp cua na jak ɣöö bi na wä kä media. Kɛ nyin cɔɔni ti gaatkiɛn ti lum kɔn kɛ. Kä ciɛ wä makä ni kɔn, makä ni kɔn ko̱o̱t ti kɔn kɛ yio̱w. Ji̱ nyɛ lɛp. Cieŋɛ dan ci kɔn wiee la wiee jɛn guayɛ ŋa̱c i̱ thi̱n ji̱n nyɛ lɛp mëë wiee kɛ nyin cɔɔni kä media. Ji̱n puɔ̱nydu. Ciɛn a go̱r ko̱o̱t ciötdä. Ram mëë dan ti nɛy kɛ cɔw a bä raar a la ŋän. A bä raar bä ŋä jiök kä nya bän a cɔw dee ciɛ wä däk. Ram mëë tekɛ cɔw ŋäc ta̱a̱ dan ci nɛy latdɛ. Känɛ ŋa̱c ɣöö dee na tekɛ lut lut kɛ puuni te na kɛ 1 year kɛ my name. Ji̱n nyɛ lɛp. Niɛmä diɛw nhɔk yɛn i̱ jɛ. Koko, how many women cɛ kulɛ wä kä kɛ? Ɛ jɛn ŋä la ciek kä koko. Män diaal ɛ cɛ go̱r kä Africa, from Africa, from Canada, from Australia, ŋän. Ŋä lɛ. Ala cɔw duɔ̱ɔ̱r. Tueth rɔ kärɔa thilɛ köököö mi cɔw tueth. Mi ŋi̱i̱c jɛ ɣöö ji̱ raan mi ŋi̱i̱c jɛ ɣöö wuuk ji̱n ŋa. Ci dee ruac kä media kɛ cɔwdu mi dek yɛn dee yɛn dak piny la ɣöö dee yɛn ruac kɛ telephone. No need kɛ ɣöö bia nɔn kä media ɣöö i̱ cɔw mɛ tiɛɛnɛ tiɛɛnɛ kɛ kui̱dä. Kɔn kɛ köököö tueth ɛ cɔwdu. Nyɛ lɛ biɛ. Cua na kuk ti ŋuɔth ŋuɔth kä media. Mi kuɛ thil ram mi kui̱cɛ. Thil ram mi kui̱ liɛl, liɛl kui̱, thil ram mi kui̱dä, thil ram mi kui̱ liɛl. Ciɛ ruac kɛ ciötdä kä media ca päl. Thil ram mi kɛn ɛ kuɛth puɔ̱nydä. Cä biɛt nyɛ lɛp. Ti kɛ 3 day ti ruac kɛ ciötdä ŋän Nyabänä. La guiy yini kä lany ɛn tam min pay wä tämɛ kɛ yɛn tha bäk dhiec ɛmɛ. Yɛn ɛ nyamdan ci wä lany cä yɛ nɛn cä wä rɛc bä. Nyɛ lɛp ca tuay wä dee yɔt kä la personal. Di ɛ kuɔl a lat ɛ mi lot di kä ŋɔɔ mi lot di köö bi ŋa̱a̱ kɔt di kɛ köö mi ci nɛ dee piny kɔn ɛ jɛ. I̱ cɛ dhɔr nyimuɔɔr mi ca wä dɛk duŋ ka̱n dhɔr nyimuɔɔr mi ka̱n ɛ wä dɛk. Ca yɛ dee tueth ɛ cɔwku ci cɔwku cikɛ dee jiɛɛn. Ɛ ri̱th ɛn mi ɛn gɔlɔt. Nyɛ lɛp. Nyɛ lɛp kueeci. Wala ji̱n nyɛ cieŋa, wala ji̱n nyɛ cieŋa kueeci nyɛ lɛp. Ŋa̱cnɛ yi kä media mi ruac na kɛ nyin tɔɔnɛ kä media. Mi ŋi̱i̱c ɣöö ji̱ raan ŋuran wi̱i̱ kä media mi ŋi̱i̱c ɣöö i̱ you beautiful, cieŋa nan beautiful. A cäŋ ta̱a̱ ni kɛ 60. Dee te cɔw mä nhɔkä cäŋ ta̱a̱ kɛ 70. Ka ɣɔr moc mɛ ɣap. Ka ɣɔr moc mɛ la, you know. Ŋa̱c yɛ ɛn raan dee ŋa̱c ɛn raan mi la wi̱i̱ kɛ na kä media ɔ. Mi ŋi̱i̱c ɣöö ɛ ji̱n ŋa. Mi ŋi̱i̱c ɣöö ji̱n ŋa dee i̱ nhɔk raan. A kɔn ci wi̱i̱ kɛ gaat kɔn kä media. A raan cɔwdan lum a määth gatdɛ raan a lum kɛ kɛn gaat kɔn, kɛn dhɔl a kuɛn kɔn kɛ gaat kɔn ti daap kɔn kɛ. Nyɛ lɛp. Mi ci raan jiök i̱ ciet i̱ go̱o̱r ɛŋu ci raan a päl ɔ ɣän. Lueek ni ji̱ köö ji̱n nyɛ lɛp. Ala thokdu ɣä. Rɔ cɛ nyɔk thokdu. Rɔ cɛ nyɔk bi raar kɛ ŋä. Tiekɛ cɔwdu mi ci nɛ tueth kɔn ɛ köökö. Cɔwku diaal dee tekɛ Jubɛ tueth kɔn ɛ köökö. I̱ kɛ ɣöö ci nɛ wä kɔn ɛ köökö. Duŋ kä nɛ wä kɔn ɛ köökö ka̱n dɔ̱ dhɔl nyimuɔɔr ka̱n ɛ dɛp. Ruac kɛn ɛ yan cɛ ya ŋɔ̱ɔ̱ŋ ruac cɔwni. Ruac cɔwni. Cɛ ya ŋɔ̱ŋä. Cɛ ya ŋɔ̱ŋä nyɛ lɛp. Kɛ ɣöö ciɛ na bi dak. Kɛ ɣöö ruac ɛmɛ kuɛn ni ji̱ jɛ lɛp. Cɔwdu ŋä laarɛ bɛ, cɔwdu ŋä laarɛ bɛ tiɛɛkɛ dit köököö ti bɛ ciɛɛr nyɛ lɛp. Ciɛn a go̱r ɣöö biaŋ a luäk a yɔ yɛn ɛ ti. Guɛy ni ŋä. Ciɛn a go̱r bi raan a jiök tɛn ɛmɛnɛ, tɛn ɛmɛnɛ nɔ a wathin. Cɛ ku thuŋ jiɛk a pɛ buk a ruat yɛn ciɛ maar di guic ɛ tɔ. Ciɛn a go̱r bi raan a nyɔk luäk a yɔ. Guɛy ni ŋä. Kɛ ɣöö ruac cɔwdä ciɛ ɛn balä ni ciaŋ ɔ te nyuur amɛ kɛ nyuurä bi raan ŋäcni ɣöö ɛŋu ɛ nööŋ an ɛ Canada. Cieŋ ɛn ŋa̱c ɣöö ɛŋu nööŋ ɛ Canada ɔ. Ŋäc ɛmɛ nööŋ kä Canada. Ɛn bɛ thilɛ puɔm. Mi ca ŋä nööŋ ram mɛ nööŋ nɛ mɛ nööŋ kɛ nhiam. Bä ŋäcni ɣöö bä ciɛ ma̱a̱dä bä kɛ lätdä kä ciɛ mi la ni nyin cɔɔnä kä media. Bä gui̱n ɛ family dä kɛnɛ gaatkä. Cɔw ti nyɛ lɛp ciɛ kɛnɛ mi na rɔ kueth media kɛ nyɛ lɛp. Kueeri dhɛn di̱ŋ kueth nyɛ lɛp. Nyɛ lɛp ciɛ kɔt. Mi la wa ci ciek ciɛ kɔt ci ŋä dhɔl nyɛ lɛp. Ŋä yɛ nyɛ lɛp. Ci ciek a kueth. Ɛ duŋ ca kɔn wi̱cɛ mɛ, ɛ duŋ ca kɔn kɛnɛ dɛ guamɛ. Mi ken ŋä cam kä ci kɛ dee nɔmɔ cam. Ci rɛw na kä rɛw ŋäc kɛ ŋäc kɛ ŋäc nɛy diaal ŋäc kɛnɛ. Guɔyɛ piɛth thi̱n ŋa̱cɛ jɛ ɣöö ŋära mi jiääk mä wi̱c mɛ tɛ ŋa̱cɛ jɛ ɣöö mi cä duɔl lo̱k la kuɛth ni ji̱ kɛ ɣöö ŋa̱cɛ bi kɔn ku ŋa̱l nyieny. Ala ko̱rä thiakɛ but ɣän kuëë ruac. Ko̱rä thiakɛ lɔŋ a tɛm mi ti kɔn thi̱n. Di ram mi nyieny ni ram mi rɔ̱diɛn. Nyɛ lɛp. Cua na kuk tik jiäk kä media. Ala gaat kɔn canɛ kä lɔm amäth. Cua a kɔn ci guee. Ɛŋu guee na kɛ cɔw kä media? Guee na kɛ gaatkiɛn. I̱ yɔ ca i̱ lo̱k a cɔw cua bi wä kat i̱ ŋakɛ nyɛ ŋakɛ mɛ i̱ cɛ ŋä tueth. Nyɛ ŋakɛ mɛ wi̱i̱ ɛŋu na ŋäc yɛ ŋakɛ mɛ cɛ i̱ tueth ci wä wi̱i̱ tueth i̱. Nyɛ lɛp. Ci kɔn ruac kɛ ciöt i̱ cieŋ ɛ dan mɛ pay ta̱k Africa. Cieŋ ɛn cieŋ mi dee jal kɛ bi̱i̱ mi jiääk. Nyɛ lɛp dukɛ mi. Ci ŋä kɔn kueth. Kanɛ go̱r ben yɛ luɔ̱c nyɛ lɛp. Bi̱i̱ ɛ jäl kɛ ŋä ŋäc yɛ kɔa ɛ yio̱di. Warɛ jɛ ŋä ɛ Michael Kɔk ŋäc yɛ kɔa ɛ yio̱di. Tɛy tɛy dee kɔk ŋäc yɛ kɔa kɛ yio̱di. Cuɛ ŋä kueth thi̱n. Cua puäl bɔ. Wala ji̱n ka̱n a liŋ. Nyɛ lɛp. Cɛ lɛ go̱r kɛ bi yɛn a kɔt. Ɛn nhɔakɛ ni ɣöö raan mi tiɛɛkɛ mi rom nɛy. Bɛ ŋä yɔ̱ telephone. Bɛ ŋä jiö Nyabun ci nɛmɛ dui̱r. Ciɛ nɛy tëë kɔn ɛ cä cɔwkiɛn wä naŋ ca ŋä yɔ̱ telephone. Cä kɛ jiök i̱ yɛn. Ti yɛn kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ cɔwdun jɛn ɛn ca luɔc yɛ. Ɛŋu ŋɔn akä media kɛ ciötdä. Nyɛ lɛp. Ci ruac kɛ ciötdä kä media. Mi ŋäc yɛ ɣöö ji̱n cieŋ mi beautiful. Ɛŋu wiee kɛ ji̱ ɔ? Ɛŋu wiee kɛ ji̱ kä media? Mi wiee kɛ ji̱ ɛn ɛŋu? Mi ciɛ ŋa̱c ɣöö gat ɛmɛ cɛ i̱ lo̱k bi rɔ nyɔk muc mi gatdu mi dɔ̱diɛn. Biɛ bä lum cɛ thuɔ̱k. Biɛ nyɔk ɛ köt. Ɛŋu tuɔɔk bi na rɔ kueth media män di̱t. Bi na rɔ kueth kɛ nyin cɔɔni. Mi tiɛ mi ci lo̱k raan la mi a yot raan ni kɛ bi raan jiɔ nyamä. Ci lac ban nyieny tämɛ. Ci ca ru ŋuan ɛmɛ kɔt ti kädu. Ni ɛmɔ like that. Ni ɛ cɔw ɛ kɔn ɛ kueth yɛn kɛ guic yɛ ba yɛ nhɔk. Cɔw ɛ kɔn ɛ kueth yɛn kɛ guic yɛn ba yɛ nhɔk ɣöö bi yɛn cɔw ɛ kueth kä media i̱ cɔw ɛ bi tiɛɛn ɛ rɛt. Ba yɛ nhɔk ɛ cɔw, cɔw ba yɛ nhɔk. Media ciɛ na, media cɛ lon, media cɛ lon bɛ luäk yɛ. Ji̱n pul nyɛ lɛ media cɛ lon bɛ luäk i̱. Ala wi̱i̱ miɛn mi cia dak yɛn ɛ cɔw. Nööni köö biɛ wä lat kä media i̱ cɔw mɛ rɛrɛrɛ. Däk nɛ kɔn ɛ köö köö däk nɛ puɔ wat. Nyɛ lɛp. Nyɛ lɛp yɛ. Cua na kuk ti ŋuɔth ŋuɔth kä media. Media kuec kɛ ca kui̱c ɣöö bi na wä kä media thil ram mi kui̱cɛ. Nyɛ lɛp. Ca ŋa̱c köö ci ruac kɛ ciötdä kä diɔ̱ɔ̱k ɛ tɛ. Lɛŋä kɛ ti diaal thilɛ mi kuecä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n thilɛ mi ciɛ liŋ. Ciɛn a go̱o̱r biɛ nyɔk kuäni ala ciötdä, ciötdä, ciötdä. Mi wa̱a̱ yɛ wä nyɔk kiɛk a ba yɛ nyɔk kiɛk a nyɔk. Ba kä video la a nyɔk. Kä ciɛn a wi̱i̱ kɔr wuni. Ba lum ba däk bɛ wä. Ciɛn a go̱o̱r bi raan a gɔ̱rä kä yɔ nyidi. Ala ɣöö jɛn a go̱o̱r a bä lat i̱ nyin nyɛ lɛp. Ɛn cien ruac ɛlɔ̱ŋ. Media cie ro̱ŋ thi̱n. Ca ŋä luäk ɛn ɛ family dä. Ala ɣöö media mɔ cɛ gɔaa kɛ ji̱. Kɛ ɣöö ŋa̱cä kɛ nyin cɔɔni tɛrɛ kä media tɔ. Kuëë jɛ walɛ duŋ ko̱o̱k dee bɛ ŋuɔ̱t kä ŋa walɛ bɛ ŋuɔ̱t kä ŋa tiɛ wei i̱ cɔw kuuny nyɛ lɛp i̱ tueth kɛ kɔn ɛ ko̱o̱k. Ko̱o̱k mi ci lɛ lɛ ŋuɔ̱t kɛl kɔn ɛ jɛ nyɛ lɛp. Duŋdɛ lɛ ŋuɔ̱t nɛ kɛl bɛ dee gɔaa bä dee lɛ ŋuan. Dee ŋa̱c kɛ ɣöö yiɛth kɔnɛ köök kɛ ɣöö ŋuɔ̱n ɛ kɛl. Wä nɛ cɔwku wä nɛ kɛ tueth. Nyɛ lɛp. Ba rɔ nyɔk pi̱t ɛ nyɔk. Cɔwku diaal te ti kä Jubɛ kɛ naŋ ŋuan wala kɛ naŋ di. Mëë wä kɛ dak ni kɛn diaal ɛŋän. Kɛn cɔwku diaal tɔ̱ wi̱i̱ kɛ go̱r kä Jubɛ, kɛn cɔwku diaal tɔ̱ wi̱i̱ kɛ go̱r kä Jubɛ ji̱n yɛ lɛp. Mä nɛn kulur a do̱r a pay jek wi̱i̱ kɛ go̱r wi̱i̱ kɛ jek kä Jubɛ kɛn diaal. Mëë cɛ wä kä Jubɛ nyɛ lɛp. Nyɛ lɛp mi ŋäc an ɛ raan a mi ŋäc an ɛ ɣöö i̱ ji̱n bi̱i̱dɛ pul ɛŋu la wi̱i̱ jek an kä media kɛ duŋ cɔwä. Mi bä lueek i̱ walɛ. A la thok duɔ̱ɔ̱ŋ. Cuɛ nyɔk ɛ lɛp kɛ ŋä kɔn ɛ ko̱o̱ko̱. Mi tëëkɛ ko̱o̱ko̱ mi ŋuɔ̱n ɛ tueth kɔn ɛ jɛ. Mi tëëkɛ ko̱o̱ko̱ mi tueth ɣä. Wër kä ko̱o̱ko̱. Biɛ wä jiök ɣöö ji̱n tueth cɔw kɔtɔ. Thilɛ mi rom kɔn ji̱n yɛ lɛp. From today thilɛ mi rom mi wi̱i̱ wä ben kä la nyɔk bä rɔ nyɔk ben kä la. Banɛ mä tuath thi̱n mi ɛ mental health mi go̱o̱r kɔn banɛ wanɛ thi̱n. Wanɛ thi̱n. Cɔw kä diaal dee kɔn la go̱o̱r cikɛ ma liŋ kueth kɛnɛ. Cikɛ ma liŋ kueth kɛ. Ɛŋu la wi̱i̱ ran kɛ duɔ̱ɔ̱r mi ca ran muɔc kɛ duɔ̱ɔ̱r, ɛŋu la wi̱i̱ ran kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ wee ŋakɛ mɛ i̱ tin nɛ mɛn i̱ tin why? Kɛ ji̱ la rɔ biɛ ka̱m kɛ. Ciɛ ɣän nya yɔw ɛmɛ, ɣän nya yɔw ɛmɛ. Luɔmä kɛ dakä kɛ. Kɛ ɣöö cien nyieth go̱o̱r. Cien nyieth go̱o̱r. Mɛ bä la̱ri. Cu rɔ nyɔk, cu rɔ nyɔk wä kä media, nya bänä, nya bänä. I don't wanna hear my name. Ɛŋu cia na jakä thil luɔt kä media kɛ puɔ̱ny cɔɔni. Ti gaatkiɛn luɔm kɛ ni gaat, my God, ji̱n nyɛ lɛp. Nyɛ lɛp luɔth ni kuɛ ji̱ nyɛ lɛp. Mi kuethä. Ŋa̱cɛ jɛ. Thil ram mi kui̱ kueth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mëë bɛ raar biɛ yɔ telephone ciɛ mi ci la̱ny lɛt biɛ naŋ kä la̱nydu. Guɔ biɛ guɔ dan tuun nɛ ithin kɔn ɛ köök köök biɛ wä la̱rä. Ji̱n nyɛ lɛp. Ɛŋu yɛn a puɔ̱ny kɛ na ɔ mi right now ciɛ na kä media. Mäni di̱t. Ti lum kɔ, ti lum gaatkiɛn. Ɛŋu yɛn a puɔ̱ny kɛ, ɛŋu yɛn a puɔ̱ny kɛ bi na ruac kä media. Cɔl run dan däŋ ɛn kɔn ɛ köök köök. Ŋäc yɛ di ci nɛ yɛ wä tueth, ŋäc nɛ yɛ ci, ŋäc ji̱n puɔ̱n ji̱n nyɛ lɛp, ŋäc yɛ di ca yɛ wä tueth kɔn ɛ köök köök. Ci nɛ yɛ cɔw ku ci nɛ yɛ kɛ wä tueth, ŋäc yɛ di ji̱n nyɛ lɛp. Ŋäc yɛ di. Ci nɛ go̱r kɛ bi ciötdä bi nyɔk ɛ nööŋ media. Take away my name. Ala ciötdä wuɔcɛ kä ciöt kä yɔn kä yɔ kä thokdu. Ci kɔn mi gɔw nyɛ lɛp. Makä ni ɣöö dee wi̱i̱ni nɛy dee kɔn ɛ cä cɔwdiɛn wä naŋ kä cɔwdiɛn. Jɛn cieŋ kɛ kɛl ɔ jiäk nɛy kärɔadɛ. Cikɛ jiök naŋ a cɔwdun. Ŋäc kɛn wɛɛdan cä la̱tkɛ. Mi tëë ram mi te piny ɛ latdɛ duɔ̱ɔ̱r. No, cɛ mɔ cɛ gɔaa. Ala mi nan kɛ raan ɛ nyɛ lɛp, mi nan kɛ ciɛ mi nan ɛ ji̱ lɔŋ ji̱ nyɛ lɛp. Nan ɛ lɔŋ kɛ ji̱ ɛ nɛmɛ ɛ nyɛ lɛp. I don't think ɣöö gɔaa kɛ ji̱ nyɛ lɛp. Kuëë ji̱. Ji̱n ŋäc ŋä ŋä nyɛ ciɛ ŋa, ŋäc ŋä. Ji̱n nyɛ lɛp ŋäc ŋa̱cɛ ji̱, ji̱n nyɛ ciɛ ŋa. Mi yɛn a ko̱r kä media, mi yɛn a ko̱r kä media. Kɛ nyin cɔɔni. Cɔw ku dee tueth mɛ di kɔn köök köök. Kä cɔw ku tueth kɛ ji̱ kärɔadu kɛ lɛpdu. Cɔw ku diaal ci go̱r ŋa̱cɛ kɛ. Ŋa̱cɛ kɛ ni go̱o̱r tekɛ mi cual kɛ di ŋa̱cɛ kɛ kɛ cɔw ku ti ci go̱o̱r tɔ. Kuecɛ kɛ. Cua na go̱o̱r kɛ ɣöö i̱ bi yɛn a kueth kä media baaŋ nyɛ lɛp. Kuecɛ mi rom kɔn ji̱n nyɛ lɛp. Mi yɛn a yɔ̱ŋ kɛ nyin cɔɔnɛ ɣän kɛn ŋa yɔ̱ŋ kɛ nyin cɔɔnɛ kä media. Ŋa̱c am beautiful ɛn ta̱a̱ bä cɔw jek. Cɔɔl moc, cɔɔl dee moc kɛ rual kä media nyɛ lɛp. Nyɛ lɛp. Nyɛ lɛp ci ɛ kɔt ci kɔn ni ŋä. Ji̱n nyɛ lɛp ci kɔn ni ŋä mi la thok la ci kɔn ni ŋä ji̱n nyɛ lɛp. Ɛŋu ko̱t ɛŋu kä kɔn ɛ ji̱ thilɛ mi rom kɔn ɛ ji̱. Män ko̱o̱k dee kɔn cikɛ bet ko̱o̱k ŋi̱i̱c kɛn wi̱i̱ ŋi̱i̱c kɛn wɛɛdan cä la̱tkɛ. Ca wä diɛn te nɛy kɛ 1 week. Ca päl. Män diaal ɛ cɛ go̱o̱r ɛ ko̱o̱k lɛn bɛ buɔ̱m duundä män diaal ɛ nyɛ lɛp. Nɛn män diaal ɛ ca go̱o̱r ɛ ko̱o̱k lɛn bɛ buɔ̱m duundä nyɛ lɛp. Ko̱o̱k ɛ wut mi dee a lum ciɛ mɛ ca lum. Ciɛ wut mi jiɛk. Lo̱kä jɛ ko̱o̱k cɛ tekɛ family, tekɛ family. Ciɛ rual ciɛ dee go̱o̱r. Ko̱o̱k mɛ dee rɛy bi kenɛ ŋä kueth kä kanɛ kueth. Nyɛ lɛp. Ko̱o̱k ɛ wut mi dee lum ciɛ mɛ ca lum bar nyɔk thi̱n nyɔk ciɛ mɛ ca lum. Ɛn cɛ dee go̱r kɛ ɣöö ba na nyɔk kɛ kuk kä mi jiɛk, mi jiɛk ba nyɔk kuk na. Ba nyɔk kuk na. Ala ŋän mi dɔ̱ŋ dee lar yɛn nyi pɛ bokä. Palä ŋäkä. Cä kɔn ben kä la yɛ puc ɛnɛ. Bia ŋä päläkä. But nyiti. Kukɛ na ti jak jiak. Ram mi dɔ̱diɛn bi dee ben ɛ dueelɛ. Guic ɛn ɛmɛ dan ɛ nuŋ ɛ kä Canada. Ŋu ɛ nuŋ ɛn ɛ ŋu ɛ nuŋ ɛ kä Canada. Mi ci raan a deth ku bɛ cam duel ci an kuɛnɛ ku bɛ cam duel cɛ riaŋ duel ɛ bi ram mi dɔ̱diɛn bɛ bi kueth. Te rɔ̱ ci kɛn kɔ nyiee. Ji̱n nyɛ lɛp. Kɔn ji̱ thilɛ kɔn rom kɔn ji̱. Cɛn a go̱o̱r a bi ŋä jiɔ stop. I don't wanna stop it. Dee te thi̱n kɛ 10 hour. Cɛn a go̱o̱r bi raan a jiɔ kɛ stop, stop. Stop for what? Cɛn a go̱o̱r bi raan a nyɔk jiök i̱ gɔ̱r a ŋä kɛ nɔmɔ kuëë päl. Ŋu yɛn ka luäk, ŋu nyɛ lɛp kueth ŋu cɛ ci yɛn a luäk a media. Ko̱o̱n nɛmɛ nanɛ kɛ jɛ lɔŋ nɛmɛ kɔn a ko̱o̱k nanɛ lɔ ko̱o̱k ci yɛn ŋän nyɛk dee nyɛ lɛp. Nyɛ lɛp duŋ a ji̱n nyɛk dee wal dee a gɔaa. Thokdun ni ciaŋ ciaŋ ni ɣöö ca yi lam, ca yi lam. Ɛŋu lam kɛ ji̱ ram mi ci human being? Ɛŋu lam kɛ ji̱ ɣöö naaw? Wi̱i̱ mi ji̱n tuethi ji̱n puun ji̱n yɛ lɛp. Ko̱o̱m mi ŋi̱i̱c jɛ i̱ ci nɛɛwä kä tieth kɔn ɛ ko̱o̱k ko̱o̱k ŋi̱i̱c jɛ diw. Nyɛ lɛp. Cɔw ku ŋu la da̱k kɛ nyɛ lɛp. Cɔw ku dee kɛ wä dee kɛ ko̱o̱k yin a wä ŋu wa cɔw ku ɛ gɔɔydiɛn dee kɛ na leny kɛ jɛ mi dee kɛ wä tueth kä ji̱. Ka̱n ɛ ŋa̱c. Ji̱n nyɛ lɛp. Kuɛ wee mi dee cɔw ku da̱a̱ wa tueth kä ɣɔ̱. Wä nɛy kɛ tueth kɔn ɛ ko̱o̱k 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 mi ci nɛy lɛ te kɛɛl kɔn ɛ jɛ. Ɛ jɛn cɛɛŋ ɛ 1 week ɛ dan. Ci nɛy ku da̱a̱ kɔn ɛ ko̱o̱k ko̱o̱k. Ala ci ɔ nath cuarɛ kɛ keek ɛ media. Nyɛ lɛp yɛ. Nɛmɛ bɛ te mi bia lo̱k thi̱n. Ciet a go̱o̱r wä bi raan ciöt nyɔk kiɛ kɛ nyɔk. Kɛ ɣöö kiɛ thilɛ mi ca gäk. Cɛ thuɔ̱k. Ji̱n nyɛ lɛp ci ji̱n nyɛkdä. Luɔt diɛ ɣöö kɛ kɔn ji̱ ciɛ ji̱n nyɛkdä bikɛ kulɛ bɛ kueth kä media. I̱ kɔn ɛ ko̱o̱k ko̱o̱k i̱ däŋ nɛy cɔwku. Nyɛ lɛp kulɛ a da̱k kɛ cɔwku ɔ. Tueth ɛ bɛr dɛy, tueth kɛ ji̱. Tueth kɛ ji̱, ɛŋu tueth kɛ ji̱ ɔ? Ɛ gɔɔyɛ diɛn mi dee tueth kɛ jɛ nyɛ lɛp. Ka̱n mɔ wä kä tueth, dhɔra thilɛ tueth. Dhɔra thilɛ tueth. Kui̱ni ɣöö i̱ tueth weni, ji̱n ŋäc tueth ɣöö tueth wedi. Ko̱o̱m ŋi̱i̱c jɛ yinɛ wä kɔn a ko̱o̱k, ŋi̱i̱c jɛ yinɛ wä kɔn a ko̱o̱k, yinɛ wä kä tueth kɔn a ko̱o̱k ko̱o̱k. Ko̱o̱k ko̱o̱k mi yinɛ dee kɛɛl kɔn a jɛ, nyɛ lɛp. What do you mean, question mark? Ala ŋän ta̱a̱ kɛ question kɛ ji̱ ji̱n nyɛ lɛp ko̱o̱k ji̱n. Ko̱o̱k kuɛ ri dhɛn na nɔŋ di ŋä kueth kɛ yɛ kɛ media. Kuɛ mi rom kɔn ko̱o̱k la diɛ ɣöö duŋ ka̱n dhɔr nyɛ nyimuɔr. I̱ ka̱n ɛ wä däk. Ca cɔwku ca kɛ däk däk. Ɛ jɛn ri dhɛn jɛn wɛy la liɛŋ ɛ yɛ kɛ media. Kuɛ lɛ kui̱ yɛ rɔm. Cɔwkun ɛmɛ dikɛ kä nɛn wä kɛ kɔn ɛ köökö. Cɔwku mëëdan mëë kän kɛn a cɔwku mëëdan kän ɛn wä kɛl kɔn a köökö mëë däkɛ mëë la däkɛ. Kä ŋut yɛn kɛl yɛn nyimuɔɔrni. Ka̱n a ŋäc ɣöö dee a köökö däkɛ däkɛ. Ka̱n a ŋäc dee a, I mean, ka̱n a ŋäc dee a köökö däkɛ däkɛ tuäthä. Kɛn cɔwku tëë kɔn. Nyɛ lɛp yee. Cu na moc kɛ kiɛth mi jiääk. Cɔwdu mi, cɔwdu ka̱n a jiök kɛ ɣöö tiɛ kɛ dit köökö ti ciɛɛrɛ nyɛ lɛp. Nyɛ lɛp la da̱a̱ wa gua̱a̱m a jiɛk a tɛɛ. But kuec ji̱ nyɛ lɛp. Cɔwdu ciɛ ŋän ɛ jiök ɛ kɔn ɛ köökö i̱ ciɛɛr, i̱ ciɛɛr, i̱ ciɛɛr pith, i̱ ciɛɛr thɔɔk ni köökö. Mi tiɛ mi lo̱k cɔwdu ciɛ bi lo̱k ɛ ŋä. Ɛn raan dee diet dee ciɛɛr. Ɛn raan dee ɔrɔm kɛ thɔŋdɛ. Nyɛ lɛp. Nyɛ lɛp ri̱th ɛn ɛmɛ nanɛ lɔŋ kɛ ji̱ lɔŋ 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 nanɛ lɔŋ kɛ nyɛ lɛp. Nyɛ lɛp. Nyɛ lɛp cuŋä ko̱o̱t. Cɔwdu mi ciɛɛr, mi ciɛɛr kä lat ni jɛ ko̱o̱t i̱ tiɛ kɛ company mi ca lɛp. Cɔwdu ŋa lar bɛ ŋa lar rɛw rɛ mɔdiɛn. Mi tiɛɛkɛ cɔwdu, mi tiɛɛkɛ män ti ɛ puɔth. Ciɛn ɛ thi̱n. Kä ci nɛy thi̱n kɔn ɛ köökö. Diit köökö mi ciɛɛrɛ kɛ kän köökö jiö ciɛɛr diit kɔ. I̱ ciɛɛr diit ɛ. Ɛn raan dee diit dee ciɛɛr. Ɛn diit mi nhɔk raan dee an ciɛɛr kä media. Kä cɛ min i̱ wä kɛt kɛ ni ji̱. Kä cɛ luɔn i̱ wä kɛt kɛ ni ji̱ nyɛ lɛp. Ala yɛn, ciɛ ji̱ ni lɛp. Ala thokdu. Mi wayɛ wä nyɔk li̱eŋ a nyɔk. Bä ben kä la yɛ nyɔk. Cɛ duut thi̱n. Kä ciɛ ni go̱o̱r yɛn ɛ diaal yɛn ciɛ ma diaal bɛ a nyɔk a lueek. Ɛ jɛn yɔ̱ŋ nɔmɔ kua go̱o̱r nɛ diaal. Nɛ diaal wä kä la yɛ. Ciɛ ni go̱o̱r wä bi raan nyɔk a lueek a puc mëë dan ca ŋä lueek a nɛy ti ŋuan family cɛ ŋä lueek. Mɛ ram mi kuecä cɛ ŋä lueek. Ɛ tɛmɛ nyɛ lɛp mi go̱o̱r wä bɛ dee ku lot nyɛ lɛp a kɔn lot a kɔn a ji̱. Ku ko̱o̱k kuɔth away from you. Bär kä ŋa ji̱n nyɛ lɛp. Bär kä ŋa ji̱n nyɛ lɛp. Bia na ŋɔ̱ŋ kɛ gaat ku, gaat kɔn ti lum kɔn ni kɛ bia na kueth kɛ kɛ media wa nyɛ lɛp. Ci bak jɛn nya bänä. Diɛw ni nhɔk ni ciöt nyɛ lɛpä. Ci bak jɛn nya bänä. Ci bak thaak bä kɛl ma nanɛ muɔt ji̱n kanɛ ni kɛ thaak bä kɛl run waŋä. Ma ti̱i̱ kɛ lany. Kɛ rɛ thiɛn thiaŋ amɛ ci wä kɛ lany nyɔk ci nɛn nyɛ lɛp. Ca ɣɔn kɛ wä yɔ̱r ɛ ji̱ kä. Ala la ɛn diaal ci na ci nɛy ti ŋuan cikɛ ro̱ŋ thi̱n kɛ na. Tämɛ cɛ ŋuan kiɛ na kuɔ ɣöö ŋakɛ mɛ bɛ kueth kä media cieŋ ram mi kɔn mith kiɛn diaal cɛ ŋuan kiɛn bɛ ŋuan bi nɛ pɛ buk ni ŋi̱c jɛ dɛŋ. Cieŋ in ŋa̱c mɛ no̱o̱ŋ kä Canada. Mi ka̱n ben kä Canada. Cien duɔ̱ɔ̱p Africa cien dee jäl i̱ ciaŋ. Cien ciɛ ma dee luŋ ɛ bä mɔ kɛ yio̱w mi ka̱n ɣöö ɛŋu ɛ no̱o̱ŋ kä Canada. Mi raan ku bɛ mi dhian mi duɔl bɛ raan ŋak bɛ wee tiɛ wee nya bänä nya bänä. Nyɛ lɛp. Nyɛ lɛp ciɛ kɔn ɛlɔ̱ŋ kuɛ ri̱th dɛn dɔ̱ŋ diŋ kɔn ɛ nyɛ lɛp. Ri̱th dɛn kɔn ŋä nyɛ lɛp kuɛ jɛ bɛ raar kɛ jɛ nyɛ lɛp. A kɔn kudɛ kɔn ji̱ kuk li̱p kuɛ lɛl a nya bänä. Ciɛ kɔn nyɛ lɛp mi la lat kɛ thuɔ̱k ciɛ kɔn nyɛ lɛp. Cɔw ku dee kɛ luäŋ kɛ tueth dee nɛ kɛ wä tueth di cɔw ku ŋuan tueth kɔ. Ɛ gɔɔydiɛn ca leny na cɔw ku nyɛ lɛp. Kiɛn gɔɔydiɛn ɛ gɔɔy kɛ män diaal ti gɔɔy, I mean, ti gɔɔy kɛ wuni diaal. Nyɛ lɛp. Ciɛ dee go̱r kɛ ɣöö bi ŋä nyɔk kɛ kueth kä media. Bi ŋä nyɔk kɛ kueth kä media bä bɛ raar. Kä ber kä ri̱th dɛn ala ri̱th dɛn lot kɔn kɔn a ji̱. Ɛ ji̱n Ɛ ji̱n Nyabänä. Duŋ ken dhɔr däm, I mean, duŋ ken dhɔr nyimaar ken yɛ wä däk. Ci cɔw ku cikɛ däk däk. Ɛn ni jɛ ri̱th ɛn bä ji̱ rac ji̱ kuoth ŋä nyam gɔaa. Ŋäni jɛn bä Nyayɔ, ɣän yɛ ri̱th ɛn bä ji̱ rac yɛ nyam gɔaa. Kuɛ paku. Ɛn yɛn bä. Mi guic ŋä. Tiɛ ŋä ram bä wiɛ kɛ wut. Luɔmä kɛ kä wakä mi dɔ̱diɛn. Nyɛ lɛp. Ci ni go̱o̱r bi raan nyɔk kuänh nyɔk. Tɛr no̱o̱ŋ ni ɛŋä dee rɛk. Ji̱n nyɛ lɛp no̱o̱ŋ ni ɛŋä. Ri̱th ɛn kɔt ɛŋä kɛ jɛ biɛ ba lar ji̱n nyɛ lɛp lär ɛŋä ri̱th ɛn dan duŋä kɔt ɛ lär ɛŋä ji̱n nyɛ lɛp. Biɛ lar. Kööm bi jɛ na ko̱o̱t baaŋ cä gɔaa. Kuɛ ri̱th ɛn di, kuɛ ri̱th ɛn di kɔt ɛ ji̱n nyɛ lɛp puɔ̱n ji̱n nyɛ lɛp, nyɛ lɛp. Ɛn cien bi wä lɔ̱ŋ. Bi ruacdɛ bɛ pek ɛnɔnɔ. Ɛn kuɛ ji̱. Ban mi bi wä bɛ raar ɛ nyɔk, ɛ bi ŋä kueth, ɛ bi ŋä kueth. Bi bɛ raar kɛ ciötdɛ nyɔk kä tiɛk ɛ dhɔr wä mi cɛ wä, dhɔr nyimuɔɔr mi cɛ wä däk. Hey, nyɛ lɛ biɛ ŋa̱c ɣöö ɣän a, ɣän ŋa. Cɔwdu mi ŋäc yɛ ɣöö cɔwdu mi, cɔwdu mi, cɔwdu mi nhɔk kɛ ji̱ puɔ̱ɔ̱r riel. Ruacɛ kɛ telephone. Ɛ ciɛ bi wä ko̱k kä media. Mi ŋäc yɛ ɣöö cɔw nhɔk kɛ ji̱ ɛŋu wi̱i̱ ɛ ko̱k, biɛ ko̱k kä media ɣöö ci nɛy da̱k kɔn ɛ cɔw ɛmɛ. I̱ cɔw dee tueth ɛ Nyabänä kɛnɛ ko̱k ko̱k. Ji̱n nyɛ lɛp. Ci ŋä dhɔlä. Nyɛ lɛp duundä kɔn ɛ Canada. Di ɛ ŋa̱c ɣöö ŋän ŋa. Nyɛ lɛp. Nyɛ lɛp iɛ. Di ɛ ŋa̱c ɣöö ɛ ŋän ŋa. Nyɛ lɛp. Nyɛ lɛp nyamɛ gɔaa. Jiakä. Ɛn nyam mi jiɛw ken mɛ nɛn. Mi ca go̱r ɣöö dap ral a kuɛth ni ji̱ tɛy yɛn ɛ ko̱ ban kulɛ nyieny. Ŋa̱ckɛ ŋän ɛ te Canada guamɛ mɛ Africa. Nɛn ɛ pi̱n ɛ kɛl. Duŋ thiek kɔn ɔ tämɛ tɛn tɛn ji̱n nyɛ lɛp. Kä mi kɛn lɛl ŋɔth kä diɛ wä jɛ. Diɛ wä jɛ, I don't think wä di lɛl ŋɔth diɛ wä jɛ. Mi thiek kɔn ɔ Canada guamɛ tämɛ. Ri̱i̱n nhial dee ben kä piny kɛnɛ thial kɛnɛ piny nyɛ lɛp. Ɛŋu ku yɛn a cɔw ti nyɛ lɛp. Nyɛ lɛp yɛ. Mi ŋäc ɣöö ɛ ji̱n who are you? Cu kueth kä media kɛ ɣöö ŋi̱i̱c jɛ kɛ ɣöö mi da̱k ɛ cɔw ɛmɛ wär kä bi wä kä mën dɔ̱diɛn nyɛ lɛp. Bi wä kä mën dɔ̱diɛn. Ɛŋu la wi̱i̱ cɔw kɛ luäŋ kä media ci da̱k ɛ cɔw, ci da̱k ɛ cɔw. Ɛn ɛ cɔw mi da̱k ɛ jɛ. Bi wä i̱ ci nɛ da̱k kɔn ɛ jɛ. Ɛ i̱ ca nɛ tueth, i̱ ca nɛ tueth ɛ ŋak. Ɛŋu tueth ɛ yɔ? Ɛŋu tueth ɛ yɔ? Mom, children coming tonight. Please. Bä ben, bä ben, ɛ? Biakä. Biakä lɛ ci gak kɛ lɛ kuäär a thɔŋ mɔ. Okay, ɣa̱dä ji̱ ram ji̱n cɔal a ɣa̱dä. Now, bi yɔrä kä yɔ ma lɛnä. Bi yɔrä kä yɔ. Bi yɔrä kä. Ya, jɛn a dee la dee nyɛ lɛp. Ala ɣöö yɔ bɛ raar kɛ ciötdä. Ɛ nyɔk. Ba niɛn thin a wäär nyɛ lɛp. Koko jɛ koko di dee duŋ koko dee rɔ bi nyɔk lɛ duŋ koko mi tekɛ 1 year. Ka̱n a ŋa̱c ɣöö tëë cɔw ku ti tuek kɛ nyɛ lɛp. Cin a go̱r. Cin a go̱r. Ko duŋ cɔɔn ni ciɛn bal ni ciaŋ cɛ ti lät kɔn kɛ. Ni cɛ ti lät kɔn kɛ ko nyin cɔɔn ni ciaŋ. Ciɛ kɛn bal ni ciaŋ, ciɛ kɛn bal ni ciaŋ. Mi ci thil latdä kua ti thi̱n. But mi wi̱i̱ kä nyɔk kek ɛ nyɔk. Tiek ɛ cɔk ku ti tuɔ̱ɔ̱n nɛy kɛ kɔn ɛ koko. Stay away from my name. Mi tiek ɛ ciöt koko, mi tiek ɛ ciöt koko mi kɛk gi̱. Kɛk ni ciöt koko. Cu ciöt wä nyɔk da̱ŋ thi̱n ɛ nyɔk. Koko mi ɣöö mi ci nɛ wä kɛɛl. Ɛ jɛn mi jɛn ciöt ɛ bɛ nyɔk ɛ naŋ nhial kɛ jɛ ɔ. Nyɛ lɛp yɛ. Cua na kuk ti ŋuɔth ŋuɔth. Ti jiak jiak cuarɛ kɛ kuŋ na kɛ ɣöö ji̱n kueeri ri̱th dɛn naan ɛ mat kɔn kɔn ji̱ nyɛ lɛp. Duŋ ci lɛ ben män koko nhial dee gɔaa. Kä ŋäc kɛnɛ gua̱a̱r da̱ŋ a ci nɛ päk thi̱n ŋäc kɛnɛ. Nyɛ lɛp. Cɛn a go̱r. Ɛ ɣöö bi raan a nyɔk kueth nyɔk kɛ duŋ koko nyɔk ɛ. Tëëkɛ cɔw ku ti tuethkɛ nyɛ lɛp. Banɛ lat ɛ gɔaa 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 gɔaa. Bi lat ɛ gua̱a̱r dan ɛ wä nɛ tueth kɔn ɛ koko bɛ wä nyuɔth i̱ ram ɔ bɛ lat i̱ ɣöö i̱ kɔn ɛ koko ci nɛ wä tueth gua̱a̱r mɛ nɛnɛ. Ko̱ŋä yɛ luɔtdiɛn. Bi ɛ wä lat ɛ gua̱a̱r ci nɛ wä tueth thi̱n kɔn ɛ koko tueth nɛ cɔwku. Ko̱mi ci wä thi̱n ɛ bi ɛ lat ɛ. Kä gök nɔmɔ bi ɛ wä lat nɛ bä kɔn ɛ koko. Gua̱a̱r ci nɛ wä tueth thi̱n ɛ ŋäc yɛ thi̱n ɛ gua̱a̱r ŋäc yɛ thi̱n ɛ nyɛ lɛp. I̱ ci nɛ wä tueth. Ji̱n puɔ̱n ji̱n nyɛ lɛp ji̱n tekɛ la ji̱n ɔ. Cɔwku ŋut dee wä tueth kä ɛ gɔɔydiɛn dee lɛc na cɔwku. Mä dee wä tueth kɛ nɛ ŋu cɔwku. Mi bia lo̱k ni diet ca ciɛrɔ bi wee te nya bänä thi̱n. Bia lo̱k ni diet ca ciɛrɔ nɛ diaal ɔ. I̱ kuoth ŋäk ɛ kui̱ nya bänä i̱ ko̱ yɛ nya bänä cɛ koko wä naŋ. Nyɛ lɛp i̱ it is the wrong. Ɛ wrong kä ji̱ nyɛ lɛp. Ɛ wrong alɔŋ ji̱. Ko ci bia lo̱k a diet ca ciɛrɔ. Ciɛrɔ kam wä tëëkɛ company mi ca lɛp. Ca cɔwdu naŋ thi̱n ji̱n nyɛ lɛp cunɛ diaal, cunɛ diaal kɛ media. Ala cɔwdu mi cia te diaal yɛn cɔwdu ɔ. La mi a bi̱i̱ ni cɔwdu riɛk ala riɛkdu yɛn a jɛ yɛn cɔwdu la ɛ ciɛk. Cɔwdu mi cɔwkun tëëkɛ mäni go̱rä. Don't come my lie. Cu kam cu bä kɛ lie dee nyɔk nyɛ lɛp. Ŋän nyɛ wec mi rɔ̱diɛn ciɛ kɔt nyɛ lɛp. Ran mi ŋi̱i̱cɛ ko̱o̱y ram ɛ ŋi̱i̱cɛ tetdä tëë thi̱n nyin nyɛ lɛp. Cɔwku ŋu wa kä tueth kä. Ni ciaŋ tueth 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 tueth. Ci bä raar ca cɔw tueth. Ca ŋä tueth. Ɛŋu tueth kɛ jiɔ mi ci wä thi̱n. Cieŋ ram mi ci wä thi̱n cieŋ dee la ca ŋä tueth kɛ kuec ɣöö ram mi dee ŋä tueth kuecɛ. Bä raar. Lär yɛn ɛ kɔn ɛ koko gua̱a̱k wä nɛ tueth thi̱n ɔ. Ɛ biɛ wä raar ɣöö ram ɛ cia wä tueth thi̱n ɛ jɛn ɛ jɛn tueth cɔw ɛ jɛn tueth cɔw kɔ. Nyɛ lɛp ci ben ɣer i̱ dhɛn mi cia jɛn kiɛ kɔt nyɛ lɛp. Ram mi rɔ̱diɛn bi dee kɛ ben a duelɛ. Bia na bɛ kööt. Kui̱ ɣɔɔ ŋu bia na kööt kɛ jɔ. Köö ci nɛ dek piny mi tëëkɛ nɛ kɛ ri tuethɛ. Diɛw ciën a thi̱n guɔkä. Nyimadan. Yɛn lɛp yɛ. Duŋ ti̱i̱ kä Canada. Di yɛ ŋa̱c ɛ who I am ɛ ɣän ŋa. Di yɛ ŋa̱c ɛ ɣän ŋa. But ɛ pɛ bok. I̱ yɔ ci wä kueth kueth wu. Ni kä rɔɔdu kɛ kueth. Ni kä rɔɔdu kɛ kueth. Ni rɔɔdu kueth. Ala ɣöö kanɛ ŋa̱c ɣöö ala ba liömdan kɛ dee ba liömdan cikɛ wä kɛɛl. Kɔn ji̱ ci kɔn thiek kɔn ji̱ kɔn ni ɣiecdan kɔn ji̱ ci kɔn thiek alɔŋ ji̱n yɛ lɛp. Ci kɔn thiek nan kɔn lɔŋ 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 ji̱n yɛ lɛp. Ɣän cɛn ɛ go̱r ko̱o̱k bi raan nyɔk ko̱t kɛ nyin ko̱o̱k ko̱o̱k. Mi ŋi̱i̱c jɛ ko̱o̱k ko̱o̱k tueth ɔ. Wër kä ko̱o̱k ko̱o̱k. Biɛ wä yio̱o̱ ji̱n tueth män kä. Ɛn i̱ ri̱th ɛn ɛ ɣöö ci rɛ kɔn ɛ ko̱o̱k ko̱o̱k ni ɛ. Kɛ ɣöö ji̱n ca dhɔr nyimuɔɔr ca däk. Duŋ ka̱n dhɔr nyimuɔɔr däk. Ci cɔw ku cikɛ dee dak. It's a very wrong, my sister. It's a wrong. Ci ben a jiɛk rɔŋ nyɛ lɛp. Nyɛ lɛp duŋ dee kɔn a kɛl gër tɛmɛ dee kɔn a kɛn a guamɛ. Nyɛ lɛp di̱ŋ a naŋ gual a naŋ na thi̱n nyɛ lɛp. Di̱ŋ a naŋ kɛ gual a naŋ na thi̱n nyamɛ gɔaa. Di̱ŋ a naŋ ma gɛr gua̱a̱r a kuɔ̱ny na thi̱n di̱ŋ a naŋ thi̱n. Nyɛ lɛp. Cua na köödɛ. Köödɛ ŋä lɔŋ nyɛ lɛp. Ci ŋä kööd kɛ 3 day, I know you. Ci ŋä kööd kɛ 3 day. Nɛɛnɛ ji̱. Ɛŋu la wa tueth cɔw kuɔ. Ko̱o̱k ko̱o̱k mi ci nɛ dek piny ni wal. Wal muɔth a yiër ram ca yiër. Cɔw ku tɛ kɔn te kä Jubɛ kɛn diaal cɔw ku diaal kɔn wi̱i̱ kɛ go̱r kä Jubɛ. Cɔw ku diaal. Dee a ɣöö ci nɛ bɛ wä kɔn a ko̱o̱k ko̱o̱k. Duŋdi yɛn kɛl yɛn a nyimuɔɔr. Ca cɔw ku ci nɛ kɛ dee naŋ raar. It's wrong, my sister. Very, very wrong. Ala cɔw, ala gaat kɔn. Ko ka gaat kɔn. Aran gat a kual wä mɔ. Bɛ ber kɛ ber a duelɛ. Mi kɛn cɔw ti ca ŋa̱c kɛ gua̱n na thoŋ. Ci dee wä kɛ cɔw. Cɔw ni wä. Ala lac rɛ gurɛ cuɛ yɛr ji̱ ram mɔ cuɛ na go̱o̱r bɛ an nyɔk yɔr kä. Please and thank you. Ala lac nɛ tɛ ba gɛk. Muɔc ni ci kɛ warning ji̱n yɛ lɛp. Cɔw du mi ŋäc yɛ liŋ yɛn yɛn ɛ jɛ. Ɛŋu bi kä lac ŋäc yɛ kɛ media bi ɛ bala kɛ media ci nɛ dak kɔn ɛ jɛ. Ikɛ ɣöö i̱ tëëkɛ dit ko̱o̱k ti ciɛɛrɛ. Dee duŋ dee problem ɣöö tëë dit ko̱o̱k ti ciɛɛrɛ kɛ. That's the problem. Ɛŋu tueth kɛ cɔw kuɔ cɔw ku nyɛ lɛp mi tueth kɛ lɛ ŋu. Kuɛ mi tueth cɔw kuɔ yɛ nyɛ lɛp ala tueth mɔ. Wä yɛ thokdu mi tueth i̱ la ji̱n ɛ tueth kui̱du. Bi Kuoth kɛ no̱o̱ŋ i̱ la ji̱n. Tiɛɛkɛ nya bän mi ci Kuoth nyuɔth i̱ ci ta̱a̱ wi̱i̱ pa̱a̱m. Ɛ ji̱n tuɔth ɛ nyɛ lɛp. Cuarɛ Kuoth Nhial cuarɛ yɛ puɔl. I know, sister. I know. Ba gäk a tɛ lany, don't worry. Cien bi niɛ thi̱n. Ji̱n nyɛ lɛp. Cien a go̱r ɣöö bi ŋä nyɔk ɛ ko̱t. Kɛ nyin ko̱o̱k ko̱o̱k. Tiɛɛk ko̱o̱k ko̱o̱k mi tuɔ̱n ɛ kɔn ɛ jɛ. Tuɔ̱n ɛ cɔw ku. I̱ ko̱o̱k mi dan mɛ i̱ cɔw ko̱o̱k ko̱o̱k wä naŋ. Duŋ ka̱n ko̱o̱k ko̱o̱k wä naŋ ci dhɔru ci dee da̱k. Ca cɔw ku cakɛ dee tueth mi ɛn ko̱o̱k ko̱o̱k. It's wrong. Nyɛ lɛp ciɛ dap. Mi yɛ raa luäk, a yɛ raa luäk. Dee luäk nɛy dee kɔ̱kiɛn ciɛ kɔt nyɛ lɛp. Ciɛ kɔt. Ciɛ kɔt. Ciɛ kɔt. Ciɛ na go̱o̱r bikɛ nyɔk kɔt nyɛ lɛp. Cɔw ku mi tëëkɛ nɛy tueth kɛ ciɛ ŋän. Wocɛ kä ji̱ nyɛ lɛp. Ala thok ru wocɛ kä ŋä lɛpdu lɛpdu nyɛ lɛp. Lɛpdu wocɛ kä ŋä. Ciɛ na go̱r ɣöö bi nyɔk kueth ji̱ nyɛ lɛp. Tëëkɛ ko̱o̱k ko̱o̱k mi ci nɛ wä tueth. Tueth nɛ cɔw ku. Duŋ thilɛ wä ci nɛ bɛ wä kɔn ɛ ko̱o̱k ko̱o̱k. Diɛw jɛ ri̱th ɛn la jɛ ri̱th ɛn cɛ liŋ bɔn ɛmɔ. Ala ciötdä cuɛ nyɔk ɛ no̱o̱ŋ kä media nyɔk nyɛ mi gɔaa. Bä lar from today. Kuɛ ji̱ ji̱n ŋa ji̱n nyɛ lɛp. Kɛn cɔw ku diaal ɛ lum tɔ kuɛ kɛ ŋa̱ni. Cɛn a go̱r bi yɛn a moc kɛ ti jiak jiak. Na wä kä media kɛ nyin cɔwni. Ɛn mi guiy jɛ cikɛ ni wiee kɛ cɔw. Cɔw luɔmä yɛ tɛ yuɔr yɛ raar ba jiö cɛn a go̱r. Luɔmä yɛ tɛ ba jiö cɛn a go̱r. Mi tiɛ mi cɛ wä nɛn kä yɛ. Ciɛ rual ciɛ lɛ go̱r. Nyɛ lɛp. Ɛ bi ci kua la̱a̱t ɛ nyamia kä Canada. Ɛ jɛn ci dhɔr ɛ däk ɔ nyamia kä Canada cieŋ mi a yɛ Canada cɛ na ɣɔ̱ kɔt. Cieŋ mi a kä Canada. No, no. Amɛn a lay. Cieŋ mi a kä Canada. Ɛ bɛrɛ muɔ̱ɔ̱ni, cikɛ nɛ muɔ̱ɔ̱ni madan. Cieŋ mi a kä Canada. Jɛn cɛ wä kɔt, cɛ dhɔrɔ cɛ. Who are you? Ji̱ ŋa? Ɛn ŋa ji̱, nyɛ jɛn dɛ. I know. Ba gɛk a dɛ guɔkä, ba gɛk. Diɛw cɛ jɛ lɔk diɛw ɛ. Biaŋä päläkä yɛn nyiee maari diaal tɔ. Ya, don't worry, ba gɛk. Ba gɛk. Ala nyɛ lɛp luekä yɛ. Thilɛ mi rom nɛ kɔn jɛ nyɛ lɛpä. Ala mi la wa kɔt kɛ na cɛ ŋä kɔt dɛ gɔaa cɛ nyɛ wä nyɛ lɛp cɛ warä cɛ ɣɔn a puc. Nyɛ lɛp. Warä ciɛ lath ala thuɔk. Ala ciekɛ cɛ warä lɛ dhɛ. Ciekɛ ciɛŋä mi nyɛ mur ciɛŋä. Kɛnɛ warä mɔ ŋan. Ciek mi ciɛŋä kɛn mi ti kɛ kɛl gɛ tämɛ. Nyɛ lɛp. Mi ti kɛ kɛl gɛ tämɛ right now. Ŋa̱cä ŋä ŋän ŋa. Kɛ ɣöö di̱t ɛ mi ci kɔn duɔl lat kuath ni ji̱ tämɛ. Ci ni jiök nyal la lal kɛ ŋuk kä tiɛt ti lat kɔn lat ti ŋuan. No. Kuath ni ji̱ ban nyiey tämɛ. Duŋ ti kɛ kɛl kɛ tämɛ. Ri nyal dee ben kɛ piny. Nyɛ lɛp yɛ. Cua na kuk ti jak jiak. Cɛn a go̱o̱r bi raar nyɔk kuäni nyɔk kä media can duth thin tɛ kä media. Cɛn a go̱o̱r bi raar nyɔk kuäni nyɔk. Ba gäk line dä. Ba luɔk ni ji̱ jɛ lɛp. Okay. Malɛ, malɛ, malɛ. Malɛ, yɛn ji̱ pɛp bɔkä. Duɔ̱ɔ̱c rɔ lɛp wala kɛ rɔ lɛp duɔ̱ɔ̱c. Ɛn thara mi nɛn mi ta mi nɛn dee yɛn jiök. Yeah, I'm good. Malɛ ji̱ pɛp bɔkä, malɛ thil ram mi jiök a ɣa̱a̱y ba kulɛ ŋa̱c lätdɛ. Kä cakɛ lätdɛ puc ɛ pɛp bɔkä. Malɛ, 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 ji̱ pɛp bɔkä, thil ram mi jiök malɛ, ba kulɛ ŋa̱c cɛ rɔ tuany. I don't think ɣöö lät ɛ pɛ bä. Thil ram mi tuenyɛ yɛt dan. Diɛ yɛ ku jɔɔc. Tëë ni maliɛn ji̱ pɛpɛ maliɛn. Canɛ thiaŋ a mal. Ca wä pay nɛ te a jiök ay. Ɛn ni canɛ thiaŋ a mal ji̱ pɛpɛ bä. Diɛ ni cɛ ku lɛt tɛ. Biaŋä cɔp lɛr ala ɣöö cieŋ ram mi la jany kä live video. Tiɛ mi göör mi tɔt mi göör dɔ̱ŋ di lat. Diɛ ɛn liŋ yɛn ɛ da̱ŋ diɔ̱k ɔ dɔ̱ŋ. Cɛ gɔaa, cɛ gɔaa, cɛ gɔaa. La mi liŋ yɛn ɛmɛ yɛn ŋa moc tham. Ok, cɛ gɔaa. La ruacdä ba tok, cɛ bi a ruac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ruacdä kuiɛ. Tiɛ mi ci ŋɔŋ kɛ ni da̱ŋ diɔ̱k ɛ ti. Ruac ɛmɛ wëë kä nyɛ lɛpä. Share yɛ video. Video share yɛ. Share yɛ. Ɛ nyɛ lɛpä yɛ guic. Nyɛ lɛpä. Yɛn nɛy da̱ŋ ŋuan ti ci wä ci bɛ rɛc tɛm. Ɛn biaŋ lɛ cɔp lɛɛr. Ti ruacdä mi göörä bä kuën nyɛ lɛpä. La ruacdä ciɛn ɛ bä bap kuën ɛ nyɛ lɛpä. Ciɛn kuën ɛ yɛn ɛ diaal. Yɔ biaŋ ɛ päläkä. Mi dan nyɔk kɔn wä kä lay. Cä rɔ wä nyɔk ɛ lay tɛ nyɔk. Biaŋ ɛ päläkä. Ti mi ci ŋa ŋɔŋ. Kɔn ni da̱rɛ wä ti. Nyɛ lɛpä ruacdä liŋä. Ŋän nyɛ lɛpä kuey mi rom kɔn kɔn ji̱. Ji̱n nyɛ lɛpä kuey ji̱, ji̱n nyɛ lɛpä. Ŋa̱c ni ji̱ kä media mëëdan. Mi la wi̱i̱ kɛ nyin cɔɔnɛ. Jɛn guayɛ ŋa̱c ji̱ thi̱n nyɛ lɛpä kuey ji̱. Walɛ mi wi̱i̱ kɛ ji̱ kɛ ciötdä kä media. Ci duɔɔcɛ kɔn ci kɔn tekɛ 1 year. Kuey mi wi̱i̱ kɛ ji̱ kä media kɛ ŋa. Kuey mi rom kɔn nyɛ lɛpä go̱o̱r ɔ diɛ bɛ lar mi rom kɔn kɔn jiɔ. Diɛ wä yɛ kɛn cɔw ku diaal tiɛ kɔn dee tekɛ Jubɛ. I don't think ɣöö iŋ in däk ɔ. Ci lat ɣöö cɔw ku ca kɛ tuäth. Kɔn ɛ köö köö. Ŋäc jɛ di ci na wä tuäth, mi ŋäc jɛ di ci na wä tuäth köö. An mi ŋäc jɛ ɣöö ram wä känɛ wä tuäth. Wi̱i̱ min ji̱n tuäth ji̱n nyɛ lɛpä. Dee nɛ kɛ tuäth kɔn ji̱, kɔn jɛ. Ruac ɛmɔ nyɛ lɛpä guɛy yɛ kɛ ji̱ cɛ rɔ luɔt. Dee bi ni ŋä lɔŋ nyɛ lɛpä mi la thuɔk lat kɛ dee bi ŋä. Ci ŋä kɔt nyɛ lɛpä. Mi la la kɛ ɣöö ti ram mi ci raan kɔt, ci raan kɔt. Nɛ mɛ ci kɔɔt tekɛ 1 year tɛmɛ kuɛ jɛ la ɣöö mi dɔ̱ŋ dee rɛ bɛ luɔc thi̱n kɛ kɔɔt ni da̱ŋ diɔ̱k. Ruac kɛ ciötdä kä media. Nyɛ lɛpä kuey mi rom kɔnɛ kɔnɛ ji̱ kuey mi rom kɔnɛ. Mi rom kɔnɛ kuey jɛ. Ala gaat kɔn mi ci kɔn kɛ wä lomä. A kɔn ciɛ bɛ wiɛ kä media. Mi lom kɔn gaat kɔn. Mi raan gat lomä a kuany yukɛ nyuur a duelɛ. I̱ yɔ cikɛ dak kɛn a gat däŋ. Bɛ ku biɛt. Ɛnɔnɔ nyɛ lɛp. Kuecä mi rom kɔn nyɛ lɛp. Mi rom kɔn a kuecä. Mi cä wä carɛ wi̱cdɛ kɛn kɔn ni da̱ŋ diɔ̱k a ti ti kueth ŋä kä media kä ti. I̱ tiek kɛ ɣöö däŋ nɛ cɔwku. Kɔn a köök köök wä nɛ tueth kɔn a köök köök. Ŋäc yɛ di tueth na kɛ ɣöö ran mi ŋäc jɛ kɛ ɣöö tueth a wi̱i̱ min ji̱n tueth a la ji̱n puɔ̱ny puɔ̱ny. Rɔ̱ rɔ̱ ma den kɔn a köök köök. Ka̱n a ŋäc den nɛ cɔwku däŋ nɛ kɛ däk. Kɛ ɣöö cɔwku tëë kɔn da̱ŋ, cɔwku diaal tëë kɔn i̱ tekɛ Jubɛ tëë wi̱i̱ go̱o̱r kɛ diaal kä Jubɛ. Ka̱n a ŋa̱c ɣöö däk a däk nɛy. Ka̱n a ŋa̱c dee kɛ däk nɛy kɔn ɛ koko. Koko mi tuethɛ. Thiecni koko. Koko ci nɛy da̱k. Ni kɛ one week ɛ da̱ŋ lat yɛ. Kä ba nyɔk rɔ pi̱th nyɔk. Ci nɛy da̱ŋ ni cieŋ ɛ da̱ŋ puɔ̱n yɛ koko. One week. Kuec jɛ ɣöö di bɛ wi̱i̱ kɔɔr ɛ walɛ nyɔk kɛ koko. Mëë da̱ŋ ci nɛy ruac kɔn amänkɛ. Yɔ cuŋä nyɔk a yɔt kä ta̱a̱ kä lay. Thor lay na ko ca kat. Malis. Ŋän kuecɛ nyɛ lɛ mɛ dee kɔn rumɔ. Ala cɔw kɔn a tian ti di gaat kɔn. Canɛ kɛ luɔm a mäth. A kɔn cia wä wiɛ kä media. Mi ci dak a cɔw duɔ̱ɔ̱ŋ. Cɛ luɔn ɣöö bi wä wiɛ kä media. Okay. Nyɛ lɛp. Lä riet riet dhɛn dan la ɣöö mi luɔt kɔn kɔn a ji̱. A dee la ŋuan ni män köök köök dee kɛ bɛ raar kɛ ciötdä. Kä ŋäc kɛn ɛmɛ ci nɛ lat kɔn ɛ kɛ. Köök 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 ya drop one week kä ba nyɔk rɔ pi̱i̱t ɛ nyɔk. Ci ŋän a wiee kɔr wuni nyɛ lɛp guicä. Ci ŋä ram mi la wiee kɔr wundä bä wiee kɔr wundä ɛ bä wiee kɔr wundä kä media. Kɛn ɛmɛ tuɔɔkä my life ɛ dee wiee kɔr wundä. Mi wiee kɛ yi kä mɛ ran ciɛ kɔr lat kɛ ciɛ ran ciɛ liŋ ciɛ lat ɛ ɣöö i̱ tëë ɣöö i̱ tëë kɛ kuoth mi ciɛ nyuɔthi wi̱i̱ pa̱a̱m te nya bänä wi̱i̱ pa̱a̱m. Kuoth mi kuoth ŋäc yɛ di ɣöö i̱ tëë kɛ wi̱i̱ pa̱a̱m wi̱i̱ miɛn ɛ ji̱n tueth ɔ. Mi ci kuoth ɛ ku nyuɔthi kuoth pal yɛ di ji̱n nyɛ lɛp. Kuoth pal yɛ di. Bi mi kɔn kuoth ɛ wä dap ni gua̱a̱dɛ ɔ. Wi̱i̱ miɛn ɛ ji̱n tueth jɛ lɛp. Ciɛ ŋän tueth ɔ. Kɔn ɛ köök. Köök mi tueth ɔ. Wër kä köök. Mi jɛ nɛ mi jɛ däk cɛ cɔw kutɔ. Kä kan ŋa̱c ɣöö cɔw kutɔ dee kɛ däk. Köök. Wër kä köök nyɛ lɛp. Ŋäc yɛ di köök tuethɛ. Mi ci wä gua̱a̱th tuethɛ ala ji̱n puɔ̱n ji̱n nyɛ lɛp. Cien ɔ go̱o̱r köök bi rɔ nyɔk bi raar kä kɛ ji̱n nyɛ lɛp mi ŋäc ŋɔak. Cu rɔ nyɔk wiee kɛ ciötdä. Kɛn cɔw ku diaal tëë dikɛ ji̱ kä Jubɛ kɛn diaal tëë wi̱i̱ go̱o̱r nɛ kä Jubɛ kɛn diaal cikɛ da̱k. Cikɛ däk nɛ kɔn ɔ köök. Däk kɛ ji̱n kɛ lɛp nɔmɔ. Ala gaat kɔn mi luɔm kɔn kɛ ɛŋu la wiee kɔn kä media ɔ. Kä mi ci raan kam duɔ̱ɔ̱r cɛ rɛ mi naan dɔ̱ŋ di lap kä tɔɔlɛth. Ala ɣöö dee thuɔ̱k ɛ walɛ jɛn ta̱a̱ dee nyɛ lɛp. Nyɛ lɛp ɛn an jiäk a ca kueth ca kueth ram mi kui̱c kueth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛn an ŋäc ɛ kueth. Cu rɔ nyɔk ɛ ben mi ji̱ ram mi ŋäc ŋɔak cu rɔ ben kä cu rɔ nyɔk ɛ ben kä lany kɛ ciötdä. Kɛ ɣöö kuec mi rem kɔn ɛ nyɛ lɛp kɔn ɛ ji̱ kuec nyiek ɛ tɛk kɔn ɛ kɔn ɛ ji̱. Kä ka̱n ɛ ŋa̱c kɛ ɣöö tëëkɛ dhɔr nyimuɔɔr mi cä wä cäŋ thilɛ dhɔr nyimuɔɔr mi ŋa̱c mi cä wä däk. Ŋäc kɛn ruac mëëdan ɛmɛ ci nɛ wac ŋäc kɛn ɛ gua̱a̱th ci nɛ wä pääk thi̱n. Mi tëëkɛ mi ŋuɔ̱k lɔc an dee an cɔɔdä kä dee dak ala ŋän la nya bänä kɔŋ ka̱n ɛ ŋa̱c ɣöö dee wä naŋ ŋa̱t nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ala cɔw kuäär. Ji̱n nyɛ lääk tuäth rɔ kärɔadu thilɛ köök mi tuäth nɛy kɛ kɔn ɛ köök kɔn ɛ jɛ. Cɔw ku ji̱n tuäth kärɔadu kɛ thok nɔmɔ kɛ yɛ lɛp nɔmɔ. Cɔw nɔmɔ ŋa̱cɛ jɛ ɛ mi ca̱r walɛ mi bo̱r ŋa̱cɛ jɛ cɔw nɔmɔ. Cɔw nɔmɔ mi kun ɛ diaal kuoth ɛ yɛ kä media. Nyɛ lääk leni luɔtdan kɔn ɛ ji̱. Mi rom kɔn ɛ walɛ kɔn ɛ ji̱. Mëëdan ji̱ ŋä kɔn kueth kä mëëdan ɛ ta̱a̱ kä Ethiopia ji̱ ŋä kɔn kueth. Cua päl. Ci wä kuɛ wä de video la thara bi kui̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Lo̱k ni ɣöö bi rɔm wä kɛ ba liöm kɛ ɣöö ba liöm cɔŋ nɛmɛ. Cɔŋ wä ti gat ni kɛ la thɔr biɛl kɛ la ri nhial ti. I don't think wä di ɣɔr muc kɛ problem kɛ na kɛ. Ɣän ciɛ na wa kɛ video la kɛ nyin cɔŋni. Cia na ba naŋ kä lac mi cia jɛn. Wi̱i̱ na kɛ media kɛ nyin cɔŋni. Ɛŋu wi̱i̱ na kɛ media kɛ ala gaat kɔn mi luɔm kɔn kɛ ba rɔ nyɔk kɛ pi̱i̱th nyɔk gaat kɔn mi luɔm kɔn kɛ canɛ kɛ luɔm amäth. I̱ yɔ ca i̱ lo̱k a cɔwdu ɛ gatdu mi tɔɔt ɛmɔ. Bi nyuur kɛ nyuur duɔlu bi biɛt. Ɛŋu la naŋ ɛ wä bi na wä kä video la ini ɔ. Nyɛ lɛp. Ci ŋä kɔt ɛlɔŋ nyɛ lɛp. Mi la wa tiɛ kɛ cieŋ mi ci kɔt ciɛ kɔt nyɛ lɛp. kɔt ɛlɔ̱ŋ nyɛ lɛp mi bä lar from today ciek kɔt mi wi̱i̱ ŋɔ̱c ɔkɔ lɛ can dhuk thi̱n. Nyɔk ɛ kueth ɛ ji̱n puɔ̱n ɛ ji̱n nyɛ lɛp. Mi kueth ɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Thil ram mi kui̱cɛ, thil ram mi kui̱c kueth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Pal kɛn ɣöö bi na jiɛk kä media kɛ ɣöö ji̱n ci na rɔ bi pal kɛ kɛn cɔw ɔ ti te kä media te. Ram mi dɔ̱diɛn bä kuäni kɛn kɛn jɛn gatdɛ. Ka̱n a ŋa̱c ɛ muɔɔr, ka̱n a ŋa̱c ɛ guur, ka̱n a ŋa̱c ɛ ciɛ muɔɔri. Kɛn yɛn ɛ da̱a̱r ɛ run. Mi cia dak bia dak la yɛn la kamdun. Kɔ thil ram ci wä kɛ dieth kɛ. Nyɛ lɛp. Nyɛ lɛp ciɛ kɔt mi la wa ci raan kɔt ci raan ci ŋä kɔt ɛlɔ̱ŋ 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 ɛlɔ̱ŋ. Cɔw ku diaal tiɛ ku wä luɔ̱ŋ kä Jubɛ. Ka̱n a ŋa̱c ti tha̱a̱ŋ thi̱n nyɛ lɛp. Kä ka̱n a ŋa̱c nɛ kɛ kɔn a köök kɔn nɛ thi̱n kɔn a köök köök wä nɛ yɛ tuɛth wä nɛ cɔw ku tuɛth. Ɛŋu la tuɛth kɛ cɔw ku nyɛ lɛp. Ŋi̱i̱c jɛ di köök köök tuɛthɛ. Nyɛ lɛp cië dɛp. Nyɛ lɛp kuɛ mi rom kɔn a wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kuɛ mi rom kɔn a. Nyɛ lɛp kuɛ ji̱. Nyɛ lɛp ŋa̱c i̱ cieŋ adan ɛ kueth kä media jɛn guay ŋa̱c i̱ thi̱n nyɛ lɛp. Kuɛ ji̱ ni wän nyɛ lɛp. Märi bä raar. Ala ɣöö video mɛ ciarɛ bi nyɛ lɛp wän ɛn mi nan ca tuac go̱ ci yɔ̱ɔ̱t kä. Kɛ ɣöö ti̱i̱t nyin cɔɔn ti cikɛ ro̱ŋ kɛ nɛy diaal kä media. Ka̱n mi gui̱eek kɛ cɔw kä media cäŋ kɛ da̱k kɛ raan cien a gui̱eek kɛ raan kä media. Cä thuɔ̱k cä thuɔ̱k. Ca lom cɛ thuɔ̱k bä biɛt. Dhɔrun ka̱n a ŋa̱c ɣöö i̱ nyɛ lɛp cɔwku i̱ däk kɛ ŋän. I̱ kɛ ɣöö ci nɛ wä kɔn a köök köök ni jɛ ri̱i̱th ɛn latdi. Kɛ ɣöö ci nɛ wä kɔn a köök köök cä dhɔr nyimuɔɔr ca däk. That why mi ka̱n dhɔr nyimuɔɔr mi ka̱n a däk. Ci cɔwku diaal cikɛ däk dak. I don't think a good reason nyam a gɔaa. Dɛp ŋa lɔŋ nyɛ lɛp. Mi la luäk ɛn a dɛp ŋa lɔŋ cië dɛp nyɛ lɛp. Cië dɛp a lɔŋ nyɛ lɛp. Ciötdä cien a go̱o̱r a bɛ rɔ nyɔk a bɛ raar kɛ kui̱dä kɛ ŋä. Mi tëë kɛ koko mi tueth cɔw kuäär. Wër kä koko. Koko ci nɛ da̱ŋ ni kɛ jɛn 1 week. Koko ci ram mi jiɛk. Koko ɛ wut mi dee lum bɔ. Ciɛ mëë ca lum. Koko ba bɛ päl kɛ ɣöö ci kɔɔr cɛ kɛ rual. Thilɛ mi jiäk mi cɛ nɛn kä jɛ. Cien wut mi tekɛ rual cien a go̱r. Yɛn 1 week ëëdan, 1 week kä ruaadɛ. That's it. Cä move on ɛ ruaadi. Cäŋ cä move on cien cɔw ɛ kuethä. Cäŋ kɛ da̱k raan cien cɔw ɛ kuethä. Ka̱n cɔw mɛ kueth kä media. Ɛŋu wi̱i̱ na kɛ cɔw ti gaatkiɛn, ti gaatkiɛn, ti dee kɔn kɛ dap, ti kɔn dap kɔn kɛ, ti kɔn lum kɔn kɛ kɔn man di̱t ni ti̱ti̱. Kɛ gaat kɔn, ɛŋu wi̱i̱ na kɔn riɛn ɛ kɛ ɔ? Wi̱i̱ miɛn mi ci raan kam duɔ̱ɔ̱r. Cä rɛ mi di̱i̱t raan ŋuth kɛ duɔ̱ɔ̱r ja̱ŋ kɛ rɛn ɛmɛ. Wi̱i̱ miɛn mi ci da̱k cɛ luɔ̱n ɣöö i̱ bi ku wi̱i̱ kɛ yɛ kɛ media. Ciɛ ŋän cien a wi̱i̱ kɛ cɔw kɛ media. Ta̱a̱ kɛ ti ŋuan dee kam na kä cieŋ kɛ dee röl. Ko̱ŋä nɛ lar a bä raan moc kɛ ram mi te nɛ kɛl ba moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Cien dee kuray kɛ yɛ. Kä cien nɛy ti kɔ̱kiɛn ti thil kä kiɛth ɛmɔ cien kɛ bi wä kööt cien a köötdä. Mi tiɛɛkɛ mi lo̱o̱k kä cɔw la pek kä cɔw ɛ cɛk. Nyɛ lɛp ɛŋu dee bi na kä pek bɔkɔ nyɛ lɛp. Ken ɛŋa dhɔl ɛ gɔaa ji̱n nyɛ lɛp. Mi naan ci wä kɛ 6 in the morning. Ca nɛn. Ca tuay bä yi yɔt kä nyɛ lɛp. Nyɛ lɛp kuɛ ji̱. Ji̱n yɛ cieŋa wala ji̱n yɛ cieŋa ŋän yɛ ŋän cieŋa. Min a ra dhol kä media. Ta kɛ ba liöm. Ba liöm ni cɛ ben ɛ bɛ la ba liöm cɔɔni. Kä tämɛ cia na muth thil ba liöm ɛ köö lat kɛn ɛ cɔw ti man ti gaatkiɛn ti dee an kɛ dap. Nyɛ lɛp. Nyɛ lɛp ci wiee kɛ ciötdä kä media. Cɔw wä ka̱n ɛ ŋa̱c den ɛ kɛ tuäth. Ŋäcɛ jiɛ di nyɛ lɛp wä na kɛ tuäth. Ɛ biɛ ku lar cieŋ i̱ tiɛ kɛ ɣöö ci Kuoth a nyuɔ̱th nya bänä. Tiɛ wi̱i̱ pa̱a̱m, wi̱i̱ pa̱a̱m mi teti. Ŋuan ka̱n ya kec bi raan kac bi raan Kuoth Kac kac ɛn di̱i̱t. Mi ŋääth ɛ Kuoth, ɛ ŋääth ɛ Kuoth nhial, ɛ ŋääth ɛ jɛ kui̱, ɛ ŋääth ɛ Kuoth. Ŋu kɛn ɛ biɛt ɛ biɛt ɣöö ɛ jɛn ɣöö wi̱i̱ min wi̱i̱ kä tueth. Nyɛ lɛp. Nyɛ lap jiäkä kä gɔaa. But guɛcni ɣöö mi ka̱n wä kä media, cien a wä kä media. Cien bi wiee kɛ cɔw ti gar ni kɛ la thurbiɛli kɛ nɛ taxi ni. Ciɛ wubɛri. Ciɛ ɣän cieŋ mi dee wiee kɛ nyin tɔɔni. Luɔmɔ kɛ, panä kɛ. Bä rɔ go̱o̱r märɔ diɛn. I don't think ɣöö dee yɛn ŋut kɔrɛ kɛ duŋ koko. Koko mi cä päli kɛ jɛn 1 week. Mi tëëkɛ koko mi ŋäc yɛn, mi ŋäc yɛ tueth yɛn, ɛ tueth ɛ cɔw kun koko, i̱ ci bi tekɛ cɔw. Wiakä koko. Koko mi te nɛ kɛɛl ɛ pa̱a̱ny dee gɔaa. But koko inɛ dee kɛɛl mi tueth ɛ cɔwku. Cɔwku mi tueth cɔwdu kuɛ yɛ nyɛ lɛp. Cɔwdu kuɛ kɛ cɔwku. Nyɛ lɛp cua na jakä ɣöö bi na wä kä media. Kɛ nyin cɔɔni ti gaatkiɛn ti lum kɔn kɛ. Kä ciɛ wä makä ni kɔn. Makä ni kɔn kɛ ɣöö ti kɔn kɛ yio̱w. Ji̱n nyɛ lɛp. Cieŋɛ dan ci kɔn wiee la wiee jɛn guayɛ ŋa̱c i̱ thi̱n ji̱n nyɛ lɛp mɛ wiee kɛ nyin cɔɔni kä media. Ji̱n puɔ̱nydu. Ciɛn a go̱r kɛ ɣöö ciötdä. Ram mëë danɛ te nɛɛkɛ cɔk a bä raar ala ŋän. A bä raar bɛ ŋä jiök kä nya bänɛ cɔwdä ciɛ wä däk. Ram mëë tekɛ cɔw ŋäc ta̱a̱ danɛ ci nɛ latdɛ. Känɛ ŋa̱c ɣöö dee na tekɛ lut lut kɛ puuni te na kɛ 1 year kɛ my name. Ji̱n nyɛ lɛp. Niɛmä diɛw nhɔk yɛn i̱ jɛ. Koko, how many women cɛ kulɛ wä kä kɛ? Ɛ jɛn ŋä la ciek kä koko. Män diaal ɛ cɛ go̱r kä Africa, from Africa, from Canada, from Australia, ŋän. Ŋän lɛ. Ala cɔw duɔ̱ɔ̱r. Tueth rɔ kärɔa thilɛ koko mi cɔw tueth. Mi ŋi̱i̱c jɛ ɣöö ji̱ raan, mi ŋi̱i̱c jɛ ɣöö wuu ji̱n ŋa. Ci dee ruac kä media kɛ cɔwdu mi dek yɛn dee yɛn dak piny la ɣöö dee yɛn ruac kɛ telephone. Nööni kɛ ɣöö bia nɔn kä media ɣöö i̱ cɔw mɛ tiɛɛnɛ kɛ kui̱dä. Kɔn koko tueth ɛ cɔwdu. Nyɛ lɛ biɛ. Cua na kuk ti ŋuɔth ŋuɔth kä media. Mi kuɛ thil ram mi kui̱cɛ. Thil ram mi kui̱ liɛl, liɛl kui̱, thil ram mi kui̱dɛ, thil ram mi kui̱ liɛl. Ciɛ ruac kɛ ciötdä kä media ca päl. Thil ram mi kɛn ɛ kuɛth puɔ̱nydä. Cä biɛt nyɛ lɛp. Ti kɛ 3 day ti ruac kɛ ciötdä ŋän Nyabänä. La guiy yini kä lany ɛn tam min pay wä tämɛ kɛ yɛn tha bäk dhiec ɛmɛ. Yɛn ɛ nyamdan ci wä lany cä yɛ nɛn cä wä rɛc bä. Nyɛ lɛp ca tuay wä dee yɔt kɛ la personal. Di yɛ kulɛ lat mi luɔt di kä ŋɔɔ mi luɔt di ko̱o̱p bi ŋa̱a̱ kɔt di kɛ ko̱o̱p ko̱o̱p mi ci nɛ dee piny kɔn ɛ jɛ. I̱ cɛ dhɔr nyimuɔɔn mi ca wä däk duŋ ka̱n dhɔr nyimuɔɔn mi ka̱n ɛ wä däk. Ca yɛ dee tueth ɛ cɔwku ci cɔwku cikɛ dee jiɛɛn. Ɛ ri̱th ɛn mi ɛn gɔlɔt. Nyɛ lɛp. Nyɛ lɛp kuee ji̱. Wala ji̱n yɛ ciɛ ŋa, wala ji̱n yɛ ciɛ ŋa kuee ji̱ nyɛ lɛp. Ŋa̱cnɛ yi kä media mi ruac na kɛ nyin tɔɔnɛ kä media. Mi ŋi̱i̱c ɣöö ji̱ raan ŋu raan wi̱i̱ kä media mi ŋi̱i̱c ɣöö i̱ you beautiful ciɛ ŋa nan beautiful. A cäŋ ta̱a̱nɛ kɛ 60. Dee te cɔw mi nhɔkä cäŋ ta̱a̱ kɛ 70. Ka ɣɔr moc mi ɣap. Ka ɣɔr moc mi la, you know. Ŋa̱c ɛn raan dee ŋa̱c ɛn raan mi la wi̱i̱ kɛ na kä media ɔ. Mi ŋi̱i̱c ɣöö ɛ ji̱n ŋa. Mi ŋi̱i̱c ɣöö ji̱n ŋa dee yi nhɔk raan. A kɔn ci wi̱i̱ kɛ gaat kɔn kä media. A raan cɔwda lum a määth gatdɛ raan a lum ko̱o̱k kɛn gaat kɔn, kɛn dhɔl a kuɛn kɔn kɛ gaat kɔn ti daap kɔn kɛ. Nyɛ lɛp. Mi ci raan jiök ciet ni go̱o̱r ŋu ci raan a päl ɔ ɣän. Lueek ni ji̱ köö ji̱n nyɛ lɛp. Ala thokdu ɣä. Rɔ cɛ nyɔk thokdu. Rɔ cɛ nyɔk bi raar kɛ ŋä. Tiekɛ cɔwdu mi ci nɛ tueth kɔn ɛ koko. Cɔwku diaal dee tekɛ Jubɛ tueth kɔn ɛ koko. I̱ kɛ ɣöö ci nɛ wä kɔn ɛ koko. Duŋ kä nɛ wä kɔn ɛ koko ka̱n dɔ̱ dhɔr nyimuɔɔr ka̱n ɛ dɛp. Ruac kɛn ɛ yan cɛ ya ŋɔ̱ŋ ruac cɔwni. Ruac cɔwni. Cɛ ya ŋɔ̱ŋ. Cɛ ya ŋɔ̱ŋ nyɛ lɛp. Kɛ ɣöö ciɛ na bi dap. Kɛ ɣöö ruac ɛmɛ kuɛn ni ji̱ nyɛ lɛp. Cɔwdu ŋä laarɛ bɛ tiɛɛkɛ dit koko ti bɛ ciɛɛr nyɛ lɛp. Ciɛn a go̱r ɣöö biaŋä luäk ɛ yɔ yɛn ɛ ti. Guɛy ni ŋä. Ciɛn a go̱r bi raan ni jiök tɛnɛ mɛnɛ tɛnɛ mɛnɛ nɔw a wathin. Cɛ ku thuŋ jiäk ɛ pɛ bok ɛ ruɛt yɛn ciɛ maar di guic ɛ tɔ. Ciɛn a go̱r bi raan ni nyɔk luäk ɛ yɔ. Guɛy ni ŋä. Kɛ ɣöö ruac cɔwni ciɛ ɛn balä ni ciaŋ ɔ te nyuur amɛ kɛ nyuurɛ bi raan ŋäcni ɣöö ɛŋu ɛ nööŋ an ɛ Canada. Ciɛ ŋän ŋa̱c ɣöö ɛŋu nööŋ ɛ Canada. Ŋäc ɛmɛ nööŋ kä Canada. Ɛn bɛ thilɛ puɔm. Mi ca ŋä nööŋ ram mɛ nööŋ nɛ mɛ nööŋ kɛ nhiam. Bä ŋäcni ɣöö bä ciɛ ma̱a̱dä bä kɛ lätdä kä ciɛ mi la ni nyin cɔɔnä kä media. Bä gui̱n ɛ family dä kɛnɛ gaatkä. Cä wä ti nyɛ lɛp ciɛ kɛnɛ mi naarä kueth media kɛ nyɛ lɛp. Kueeri ri dhɛn di̱ŋ kueth nyɛ lɛp. Nyɛ lɛp ciɛ kɔt. Mi la wa ci ciek ciɛ kɔt ci ŋä dhɔl nyɛ lɛp. Ŋä yɛ nyɛ lɛp. Ci ciek a kueth. Ɛ duŋ cak kɔn ɛ wi̱c ɛmɛ, ɛ duŋ cak kɔn ɛ kɛnɛ dɛ guamɛ. Mi ken ɛ ŋä cam kä cikɛ dee lam ɛ cam. Ciɛ rɛw rat ɛ kärɛ ŋäc kɛ ŋä, nɛ diaal ŋäc kɛnɛ. Guɔyɛ piɛth thi̱n ŋa̱cɛ jɛ ɣöö ŋära mi jiääk mä wi̱c ɛmɛ tɛ ŋa̱cɛ jɛ ɣöö mi cä duɔl lo̱k la kuɛth ni ji̱ kɛ ɣöö ŋa̱cɛ bi kɔn ku ŋa̱l nyieny. Ala ko̱rä thiakɛ bat ɣän kueer ruac. Ko̱rä thiakɛ lɔŋ ɛ tɛ mi ti kɔn thi̱n. Di ram mi nyieny ni ram mi rɔ̱diɛn. Nyɛ lɛp. Cua na kuk ti jiäk kä media. Ala gɔaat kɔn canɛ kä lɔm amäth. Cua a kɔn ci guɛ. Ɛŋu guɛ na kɛ cɔw kä media? Guɛ na kɛ gaatkiɛn. I̱ yɔ ca i̱ lo̱k ɛ cɔw cua bi wä kat i̱ ŋakɛ nyɛ ŋakɛ mɛ i̱ cɛ ŋä tueth. Nyɛ ŋakɛ mɛ wi̱i̱ ɛŋu na ŋäc yɛ ŋakɛ mɛ cɛ i̱ tueth ci ɣä wi̱i̱ tueth i̱. Nyɛ lɛp. Ci kɔr ruac kɛ ciöt i̱ cieŋ ɛ mɛ pay ta̱a̱ kɛ Africa. Cieŋ ɛn cieŋ mi dee jal kɛ bi̱i̱ mi jiääk. Nyɛ lɛp dukɛ mi. Ci ŋä kɔn kueth. Kanɛ go̱r ben yɛ luɔ̱ny nyɛ lɛp. Bi yɛ jɛ ŋä ŋäc yɛ kɔa yɛ yio̱di. Warɛ jɛ ŋä ɛ Michael Kɔk ŋäc yɛ kɔa yɛ yio̱di. Tay tay dee kɔk ŋäc yɛ kɔa kɛ yio̱di. Cuɛ ŋä kueth thi̱n. Cua puäl bɔ. Wala ji̱n ka̱n a liŋ. Nyɛ lɛp. Cien a go̱r kɛ bi yɛn a kɔt. Ɛn nhɔakɛ ni ɣöö raan mi tëëkɛ mi rom nɛy. Bɛ ŋä yɔ̱a̱ telephone. Bɛ ŋä jiö Nyabuɔn ci nɛmɛ dui̱r. Ciɛ nɛy tëë kɔn ɛ cä cɔwkiɛn wä naŋ ca ŋä yɔ̱a̱ telephone. Cä kɛ jiök i̱ yɛn. Ti yɛn ŋäc cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ cɔwdun jɛn ɛn ca luɔc yɛ. Ɛŋu ŋuɔ̱n a kä media kɛ ciötdä? Nyɛ lɛp. Ci ruac kɛ ciötdä kä media. Mi ŋäc yɛ ɣöö ji̱n cieŋ mi beautiful. Ɛŋu wiee kɛ ji̱ ɔ? Ɛŋu wiee kɛ ji̱ kä media? Mi wiee kɛ ji̱ ɛn ɛŋu? Mi ciɛ ŋa̱c ɣöö gat ɛmɛ cɛ ilo̱k bi rɔ nyɔk muc mi gat dumɔ dɔ̱diɛn. Biɛ bä lum cɛ thuɔ̱k. Biɛ nyɔk ɛ köt. Ɛŋu tuɔɔk bi na raak kueth media män di̱t. Bi na rɔ kueth kɛ nyin cɔɔni. Mi tiɛ mi ci lo̱k raan la mi a yot raan ni kɛ bi raan jiɔ nyamä. Ci lac ban nyieny tämɛ. Ci ca ruŋ ŋuan ɛmɛ kɔt ti kädu. Name or like that. Ni ɛ cɔw ɛ kɔn ɛ kueth yɛn kɛ guic yɛ ba yɛ nhɔk. Cɔw ɛ kɔn ɛ kueth yɛn kɛ guic yɛn ba yɛ nhɔk ɣöö bi yɛn cɔw ɛ kueth kä media i̱ cɔw ɛ bi tiɛɛn ɛ rɛt. Ba yɛ nhɔk ɛ cɔw, cɔw ba yɛ nhɔk. Media ciɛ na, media ciɛ lon, media thilɛ bɛ luäk yɛ. Ji̱n pul nyɛ lɛ media thilɛ bɛ luäk i̱. Ala wi̱i̱ miɛn mi cia dak yɛn ɛ cɔw. No̱o̱ŋ ni köö biɛ wä lat kä media i̱ cɔw ɛmɛ rɛrɛrɛ. Däk ɛn ɛ kɔn ɛ köö köö däk ɛn ɛ puɔ wat. Nyɛ lɛp. Nyɛ lɛp yɛ. Cua na kuk ti ŋuɔ̱th ŋuɔ̱th kä media. Media kuec kɛ ca kui̱c ɣöö bi na wä kä media thil ram mi kui̱cɛ. Nyɛ lɛp. Ca ŋa̱c kɛ ɣöö ci ruac kɛ ciötdä kä diɔ̱ɔ̱k ɛ tɛ̈. Lɛŋä kɛ ti diaal thilɛ mi kuecä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n thilɛ mi ciɛ liŋ. Ciɛn a go̱o̱r biɛ nyɔk kuäni ala ciötdä, ciötdä, ciötdä. Mi wa̱a̱ yɛ wä nyɔk kiɛk a ba yɛ nyɔk kiɛk a nyɔk. Ba kä video la a nyɔk. Kä ciɛn a wi̱i̱ a kɔr wuni. Ba lum ba däk bɛ wä. Ciɛn a go̱o̱r bi, ciɛn a go̱o̱r bi raan a gɔ̱rä kä yɔ nyidi. Ala ɣöö jɛn a go̱o̱r a bä lat i̱ nyin nyɛ lɛp. Ɣän cien ruac ɛlɔ̱ŋ. Media ciɛ ro̱ŋ thi̱n. Ca ŋä luäk ɛnɛ family dä. Ala ɣöö media mɔ cɛ gɔaa kɛ ji̱. Ko̱ ŋa̱cä kɛ nyin cɔɔni tɛrɛ kä media tɔ. Kuec ɛ walɛ duŋ koko dee bɛ ŋot kä ŋa walɛ bɛ ŋot kä ŋa tiɛ wei i̱ cɔw ku nyɛ lɛp i̱ tueth ɛ kɛ kɔnɛ koko. Koko mi ci lɛ lɛ ŋot kɛl kɔnɛ jɛ nyɛ lɛp. Duŋdɛ lɛ ŋot nɛ kɛl bɛ dee gɔaa bä dee lɛ ŋuan. Dee ŋa̱c kɛ ɣöö yiëë kɔnɛ köök kɛ ɣöö ŋun ɛ kɛl. Wä nɛ cɔwku wä nɛ kɛ tueth. Nyɛ lɛp. Ba rɔ nyɔk pi̱t ɛ nyɔk. Cɔwku diaal te ti kä Jubɛ kä naŋ ŋuan wala kä naŋ di. Mɛ wä kɔ dak ni kɛn diaal ɛ ŋän. Kɛn cɔwku diaal tɔ̱ wi̱i̱ kɛ go̱r kä Jubɛ, kɛn cɔwku diaal tɔ̱ wi̱i̱ kɛ go̱r kä Jubɛ ji̱n nyɛ lɛp. Mä nɛn kulur a do̱r a pay jek wi̱i̱ kɛ go̱r kä, wi̱i̱ kɛ jek kä Jubɛ kɛn diaal. Mëë cɛ wä kä Jubɛ nyɛ lɛp. Nyɛ lɛp mi ŋäc an ɛ raan a mi ŋäc an ɛ ɣöö i̱ ji̱n bi̱i̱dɛ pul ɛŋu la wi̱i̱ ji̱ an kä media kɛ duŋ cɔwä. Mi bä lueek i̱ walɛ. Ala thok duɔ̱ɔ̱ŋ. Cuɛ nyɔk ɛ lep kɛ ŋä kɔnɛ koko. Mi tiɛɛkɛ koko mi wä nɛ tueth kɔnɛ jɛ. Mi tiɛɛkɛ koko mi tueth ɣä. Wër kä koko. Biɛ wä jiök ɣöö ji̱n tueth cɔw kɔtɔ. Thilɛ mi rom kɔn ji̱n nyɛ lɛp. From today thilɛ mi rom mi wi̱i̱ wä ben kä la nyɔk bä rɔ nyɔk ben kä la. Banɛ mä tuath thi̱n mi ɛ mental health mi go̱o̱r kɔn banɛ wanɛ thi̱n. Wanɛ thi̱n. Cɔw kä diaal dee kɔn la go̱o̱r cikɛ ma liŋ kueth kɛnɛ. Cikɛ ma liŋ kueth kɛ. Ɛŋu la wi̱i̱ raan kɛ duɔ̱ɔ̱r mi ca raan muɔc kɛ duɔ̱ɔ̱r, ɛŋu la wi̱i̱ raan kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö iŋak ɛmɛ i̱ tin ɛmɛn i̱ tin why? Kɛ ji̱ la rɔ biɛ ka̱m kɛ. Ciɛ ɣän nya yɔw ɛmɛ, ɣän nya yɔw ɛmɛ. Luɔmä kɛ dakä kɛ. Kɛ ɣöö cien nyieth go̱o̱r. Cien nyieth go̱o̱r. Mɛ bä la̱ri. Cu rɔ nyɔk, cu rɔ nyɔk wä kä media, nya bänä, nya bänä. I don't wanna hear my name. Ɛŋu cia na jakä thil rɔt kä media kɛ puɔ̱ny cɔɔni. Ti gaatkiɛn luɔm kɛ ni gaat, my God, ji̱n nyɛ lɛp. Nyɛ lɛp luɔth ni kuec ji̱ nyɛ lɛp. Mi kuethä. Ŋa̱cɛ jɛ. Thil ram mi kui̱ kueth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mä i̱ bɛ raar biɛ yɔ telephone ciɛ mi ci la̱ny lɛl biɛ naŋ kä la̱nydu. Gua̱a̱ biɛ gua̱a̱ dan 24 nɛy thi̱n kɔn ɛ köök ko̱ biɛ wä la̱rä. Ji̱n jɛ lɛp. Ɛŋu yɛn a puɔ̱ny kɛ na ɔ mi ruac na ciök a ciök na kä media. Mäni di̱t. Ti lum gaatkiɛn. Ɛŋu yɛn a puɔ̱ny kɛ, ɛŋu yɛn a puɔ̱ny kɛ bi na ruac kä media. Cɔl run ɛn dee ŋän kɔn a köök kä. Ŋäc yɛ di ci nɛ yɛ wä tueth, ŋäc nɛ yɛ ci, ŋäc ji̱n puɔ̱n ji̱n nyɛ lɛp, ŋäc yɛ di ca yɛ wä tueth kɔn a köök kä. Ci nɛ cɔw ku ci nɛ kɛ wä tueth. Ŋäc yɛ di ji̱n nyɛ lɛp. Ŋäc jɛ di. Ciɛ na go̱o̱r kɛ bi ciötdä bi nyɔk a nööŋ media. Take away my name. Ala ciötdä woc kä ciöt kä yɔn kä yɔ kä thokdu. Ci kɔn mi gɔw nyɛ lɛp. Makä ni ɣöö dee wi̱i̱ni nɛy dee kɔn ɛ cä cɔwdiɛn wä naŋ kä cɔwdiɛn. Jɛn cieŋ a kɛl wä jiäk nɛy kärɔadɛ. Cikɛ jiök naŋ a cɔwdun. Ŋäc kɛn wɛɛdan ci la̱tkɛ. Mi tëë ram mi te piny ɛ latdɛ duɔ̱ɔ̱r. Nɔ cɛ mɔ cɛ gɔaa. Ala mi nan kɛ raan ɛ nyɛ lɛp mi nan kɛ cië mi nan ɛ ji̱ lɔŋ ji̱ nyɛ lɛp. Nan ɛ lɔŋ kɛ ji̱ ɛ nɛmɛ ɛ nyɛ lɛp. I don't think ɣöö gɔaa kɛ ji̱ nyɛ lɛp. Kuëë ji̱. Ji̱n ŋäc ŋä ŋä nyɛ cieŋa ŋäc ŋä. Ji̱n nyɛ lɛp ŋäc ŋa̱c ji̱ ji̱n nyɛ cieŋa. Mi yɛn a ko̱r kä media, mi yɛn a ko̱r kä media. Kɛ nyin cɔɔni. Cɔw ku dee tueth ɛ di kɔn köökä. Kä cɔw ku tueth ɛ ji̱ kärɔadu kɛ lɛpdu. Cɔw ku diaal ɛ ci go̱r ŋa̱cɛ kɛ. Ŋa̱cɛ kɛ ni kɛ ɣöö tekɛ mi cual kɛ di ŋa̱cɛ kɛ kɛ cɔw ku ti ci go̱r tɔ. Kuecä kɛ. Cua na go̱o̱r kɛ ɣöö bi yɛn a kueth kä media baaŋ nyɛ lɛp. Kuecä mi rom kɔn ji̱n nyɛ lɛp. Mi yɛn a yɔ̱ŋ kɛ nyin cɔɔnɛ ɣän kɛn a yɔ̱ŋ kɛ nyin cɔɔnɛ kä media. Ŋa̱c am beautiful ɛn ta̱a̱ bä cɔw jek. Cɔɔl moc cɔɔl dee moc kɛ rɔl kä media nyɛ lɛp. Nyɛ lɛp. Nyɛ lɛp ci ɔ kɔt ci kɔt ni ŋä. Ji̱n nyɛ lɛp ci kɔn ni ŋä mi la thok la ci kɔn ni ŋä ji̱n nyɛ lɛp. Ɛŋu kɔn ni ŋä kä kɔn ni ji̱ thilɛ mi rom kɔn kɔn ni ji̱. Män ko̱o̱k dee kɔn cikɛ bet ko̱ ŋi̱i̱c kɛn wi̱i̱ ŋi̱i̱c kɛn wɛɛdan cä la̱tkɛ. Ca wä diɛn te nɛy kɛ 1 week. Ca päl. Män diaal a cɛ go̱o̱r a ko̱o̱k lɛn bɛ bum duundä män diaal a nyɛ lɛp. Nɛn män diaal a ya go̱o̱r a ko̱o̱k lɛn bɛ bum duundä nyɛ lɛp. Ko̱o̱k ɛ wut mi dee a lum ciɛ mɛ ca lum. Ciɛ wut mi jiɛk. Lo̱kä jɛ ko̱o̱k cɛ tekɛ family tiɛ kɛ family. Ciɛ rual ciɛ dee go̱o̱r. Ko̱o̱k mɛ dee rɛy bi kɛn ɛ ŋä kueth ɛ ka̱n ɛ kueth. Nyɛ lɛp. Ko̱o̱k ɛ wut mi dee lum ciɛ mɛ ca lum bar nyɔk fit nyɔk ciɛ mɛ ca lum. Ɛn cɛn ɛ go̱r kɛ ɣöö ba na nyɔk kɛ kuk kä mi jiɛk mi jiɛk ba nyɔk kuk na. Ba nyɔk kuk na. Ala ŋän mi dɔ̱ŋ dee lar yɛn nyi pɛ bokä. Palä ŋäkä. Cä kɔn ben kä la ɛ puc ɛnɛ bia ŋä päläkä. But nyiti kukɛ na ti jak jiak. Ram mi dɔ̱diɛn bi dee kɛ ben ɛ dueelɛ. Guic ɛn mɛ dan ɛ nuŋ ɛ kä Canada ɛŋu ɛ nuŋ ɛn ɛ ŋu ɛ nuŋ ɛ kä Canada. Mi ci raan a deth ku bɛ cam duel ci an kuɛnɛ ku bɛ cam duel cɛ riaŋ duel ɛ bi ram mi dɔ̱diɛn bɛ bi kueth. Te rɔɔc ci kɛn gɔw nyiee. Ji̱n nyɛ lɛp. Kɔn ji̱ thilɛ kɔn rom kɔn ji̱. Cɛn a go̱o̱r a bi ŋä jiɔ stop. I don't wanna stop it. Dee te thin kɛ 10 hour. Cɛn a go̱o̱r bi raan a jiɔ kɛ stop, stop. Stop for what? Cɛn a go̱o̱r bi raan a nyɔk jiök i̱ gɔ̱r a ŋä kɛ nɔmɔ kuëë päl. Ŋu yɛn ka luäk ŋu nyɛ lɛp kueth ŋu cɛ ci yɛn a luäk media. Ko̱o̱r nɛmɛ nanɛ kɛ jɛ lɔŋ nɛmɛ kɔn a ko̱o̱r nanɛ lɔ ko̱o̱r ci ŋän nyɛk dee nyɛ lɛp. Nyɛ lɛp duŋ ji̱n nyɛk dee wal dee gɔaa. thuɔ̱kdun ni ciaŋ cäŋ ni ɣöö ca ji̱ lam, ca ji̱ lam. Ɛŋu lam kɛ ji̱ ji̱ ram mi ci yi̱w ben bi̱i̱? Ɛŋu lam kɛ ji̱ ɣöö na wi̱i̱ mi ji̱n tuäthi ji̱n puun ji̱n yɛ lɛp. Kuɔ̱m mi ŋi̱i̱c jɛ i̱ ci nɛ wä kä tieth kɔn ɛ köök köök ŋi̱i̱c jɛ diw. Nyɛ lɛp. Cɔw ku ŋu la da̱k kɛ nyɛ lɛp. Cɔw ku dee kɛ wä dee kɛ köök in a wä na ŋu wa cɔw ku ɛ gɔɔydiɛn dee kɛ na leny kɛ jɛ mi dee kɛ wä tueth kä ji̱ ɣä. Ka̱n ɛ ŋa̱c ji̱n nyɛ lɛp. Kuɛ wee mi dee cɔw ku da̱a̱k wa tuɔth kä ɣɔ̱ wä nɛɛk ɛ tueth kɔn ɛ köök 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 mi ci nɛy lɛ te kɛɛl kɔn ɛ jɛ. Ɛ jɛn cäŋ ɛ one week ɛ dan ci nɛy ku da̱a̱k kɔn ɛ köök köök. Ala ci ɣä nath cuarɛ kɛ keek ɛ media. Nyɛ lɛp yɛ. Nɛ bä te bia lo̱k thi̱n. Ciet ɛ go̱o̱r ɣöö bi raan ciöt inyɔk kiɛ kɛ nyɔk. Kɛ ɣöö kiɛ thilɛ mi ca gäk. Cɛ thuɔ̱k. Ji̱n nyɛ lɛp ci ji̱n nyɛpdä. Luɔt diɛ diɛ ɣöö kɛ kɔn ji̱ ciɛ ji̱n nyɛpdä bikɛ kulɛ bɛ kueth kä media. I̱ kɔn ɛ köök köök i̱ däŋ nɛy cɔwku. Nyɛ lɛp kula da̱k ɛ cɔwku ɔ. Tueth ɛ bɛr dɛy tueth kɛ ji̱. Tueth kɛ ji̱ ɛŋu tueth kɛ ji̱ ɔ? Ɛ gɔɔyɛ diɛn mi dee tueth kɛ jɛ nyɛ lɛp. Ka̱n mɔ wä kä tueth dhɔrɔ thilɛ tueth. Dhɔrɔ thilɛ tueth. Kuëëni ɣöö i̱ tueth weni ji̱n ŋäc tueth ɣöö tueth wedi. Ko̱o̱m ŋäc yɛ inɛ wä kɔn ɛ köök, ŋäc yɛ inɛ wä kɔn ɛ köök, ci nɛ wä kä tueth kɔn ɛ köök köök. Köök köök mi inɛ dee kɛɛl kɔn ɛ jɛ nyɛ lɛp. What do you mean, question mark? Ala ŋän ta̱a̱ kɛ question kɛ ji̱ ji̱n nyɛ lɛp köök ji̱n. Köök kuɛ ri dhɛm na nɔŋ di ŋä kueth ɛ yɛ kɛ media. Kuɛ mi rom kɔn köök la diɛ ɣöö duŋ ka̱n dhɔr nyɛ nyimuɔr. I̱ ka̱n ɛ wä däk. Ca cɔwku ca kɛ däk däk ɛ jɛn ri dhɛn jɛn wɛy la liɛŋ ɛ yɛ kɛ media. Kuɛ lɛ kui̱ yɛ rɔm. Cɔwku nɛ mëë dek a kä nɛn wä kɛ kɔn a köök. Cɔwku mëë dan mëë kän kɛn a dek. Cɔwku mëë dan kän nɛn wä kɛ kɔn a köök mëë dekɛ mëë la dekɛ. Kä ŋut yɛn kɛl yɛn nyimuɔr ni. Ka̱n a ŋa̱c wä daa köök dekɛ dekɛ. Ka̱n a ŋa̱c daa, I mean, ka̱n a ŋa̱c daa köök dekɛ dekɛ tuɛthɛ. Kɛn cɔwku tëë kɔn. Nyɛ lɛp yɛ. Cu na muɔth kɛ kiɛth mi jiɛk. Cɔwdu mi, cɔwdu ka̱n a jiök kɛ ɣöö tiɛ kɛ dit köök ti ciɛɛrɛ nyɛ lɛp. Nyɛ lɛp la daa wa gɔaa mi jiɛk a tɛ. But kuec ji̱ nyɛ lɛp. Cɔwdu ciɛ ŋän ɛ jiök ɛ kɔn ɛ köök i̱ ciɛɛr, i̱ ciɛɛr, i̱ ciɛɛr pith, i̱ ciɛɛr thɔŋ ni köök. Mi tiɛ mi lo̱k cɔwdu ciɛ bi lo̱k ŋä. Ɛn raan dee dit dee ciɛɛr. Ɛn raan dee ɔrɔ mi kɛ thɔŋdɛ. Nyɛ lɛp. Nyɛ lɛp ri̱th ɛn ɛmɛ nanɛ lɔŋ kɛ ji̱ lɔŋ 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 nanɛ lɔŋ kɛ ŋä nyɛ lɛp. Nyɛ lɛp. Nyɛ lɛp cuŋä ko̱o̱t. Cɔwdu mi ciɛɛr, mi ciɛɛr kä lat ni jɛ ko̱o̱t i̱ tiɛ kɛ company mi ca lɛp. Cɔwdu ŋa lar bɛ ŋa lar rɛw rɛ mɔdiɛn. Mi tiɛɛkɛ cɔwdu, mi tiɛɛkɛ män ti wä puɔth. Ciɛn ɛ thi̱n. Kä yɛn ɛ thi̱n kɔn ɛ köök. Dit köök mi ciɛɛrɛ kä kän köök jiö ciɛɛr dit kɔ. I̱ ciɛɛr dit ɛ. Ɛn raan dee dit dee ciɛɛr. Ɛn ɛ dit mi nhɔk raan dee an ɛ ciɛɛr kä media. Kä cɛ min ɛ wä kɛr kɛ ni ji̱. Kä cɛ luɔn ɛ wä kɛr kɛ ni ji̱ nyɛ lɛp. Ala yɛn ciɛ ji̱ nyɛ lɛp. Ala thokdu. Mi wayɛ wä nyɔk li̱eŋ a nyɔk. Bä ben kä la nyɔk. Cɛ duut thi̱n. Kä ciɛ nɛ go̱o̱r yɛn ɛ diaal yɛn ciɛ ma diaal bɛ a nyɔk lueek. Ɛ jɛn yɔ̱ŋ nɔmɔ kua go̱o̱r nɛ diaal nɛ diaal wä kä la. Ciɛ nɛ go̱o̱r wä bi raan nyɔk lueek a puc mëë dan ca ŋä lueek a nɛ di ŋuan family cɛ ŋä lueek. Mɛ ram mi kuecä cɛ ŋä luäk. Ɛ te mɛ nyɛ lɛp mi go̱o̱r ɔ bɛ dee ku lot nyɛ lɛp ɛ kɔn lot ɛ kɔn ɛ ji̱. Ku ko̱ stay away from you. Ber kä ŋa ji̱n nyɛ lɛp. Ber kä ŋa ji̱n nyɛ lɛp. Bia na ŋɔ̱ŋ kɛ gaat ku gaat kɔn ti lum kɔn ni kɛ bia na kueth kɛ kɛ media wa nyɛ lɛp. Ci baak jɛn nya bänä. Diɛw ni nhɔk ni ciööri nyɛ lɛpä. Ci baak jɛn nya bänä. Ci baak thaak bä kɛl mɛ nanɛ muɔt ji̱n ka̱n ni kɛ thaak bä kɛl run waŋä. Mɛ ti̱i̱ kɛ lany. Kɛ rɔ jɛn thiaŋ amɛ ci wä kɛ la nyɔk ci nɛn nyɛ lɛp. Ca ɣɔn kɛ wä yɔt a ji̱kä. Ala la ɛn diaal ci na ci nɛy ti ŋuan cikɛ ruŋ thi̱n kɛ na. Tämɛ cɛ ŋuan kian a kuɔ ɣöö ŋakɛ mɛ bɛ kueth kä media cieŋ ram mi kɔn mith ki̱n diaal cɛ ŋuan ki̱n bɛ ŋuan bi nɛ pɛ buk ni ŋi̱c jɛ dɛŋ. Cieŋ in ŋa̱c ɛmɛ no̱o̱ŋ kä Canada. Mi ka̱n ben kä Canada. Cien duɔ̱ɔ̱p Africa cien dee jäl i̱ ciaŋ. Cien ciɛ ma dee luŋ ɛ bä ɔmɔ kɛ yio̱w mi ka̱n ɣöö ɛŋu ɛ no̱o̱ŋ kä Canada. Mi raan ku bɛ mi dhian mi duɔl bɛ raan ŋak bɛ wee tiɛ wee nya bänä nya bänä. Nyɛ lɛp. Nyɛ lɛp ciɛ kɔt ɛlɔŋ kuɛ ri̱th dɛn dɔŋ di kɔt ɛ nyɛ lɛp. Ri̱th dɛn kɔt ŋä nyɛ lɛp kuɛ jɛ bɛ raan kɛ jɛ nyɛ lɛp. Ɛ kɔn kudɛ kɔn ji̱ kuk li̱p kɛ kuɛ lɛl ɛ nya bänä. Ciɛ kɔt nyɛ lɛp mi la lat kɛ thuɔ̱k ciɛ kɔt nyɛ lɛp. Cɔw ku dee kɛ luäŋ kɛ tueth dee nɛ kɛ wä tueth ni cɔw ku ŋuan tueth kɔ. Ɛ gɔɔydiɛn ca leny na cɔw ku nyɛ lɛp. Ciɛn gɔɔydiɛn ɛ gɔɔy kɛ män diaal ti gɔɔy, I mean, ti gɔɔy kɛ wuni diaal. Nyɛ lɛp. Ciɛ go̱r kɛ ɣöö bi ŋä nyɔk kɛ kueth kä media. Bi ŋä nyɔk kɛ kueth kä media bä bɛ raar. Kä ber kä ri̱th dɛn ala ri̱th dɛn lot kɔn kɔn ɛ ji̱. Ɛ ji̱n nya bänä. Duŋ ken dhɔr däm duŋ, I mean, duŋ ken dhɔr nyimaar ken yɛ wä däk. Ci cɔw ku cikɛ däk däk ɛn ni jɛ ri̱th ɛn bä ji̱ rac ji̱ kueth kä nyam gɔaa. Ŋäni jɛn bä nyayɔ ɛn ni jɛ ri̱th ɛn bä ji̱ rac jɛ nyam gɔaa. Kuɛ paku ɛn ni jɛn bä. Mi guic ŋä. Kiɛ ŋä ram bä wiɛ kɛ wut. Luɔmä kɛ kä wakä mi dɔ̱diɛn. Nyɛ lɛp. Ci ni go̱o̱r bi raan nyɔk kueth ni nyɔk. Tɛr no̱o̱ŋ ni ɛŋä dee rɛk. Ji̱n nyɛ lɛp no̱o̱ŋ ni ɛŋä. Ri̱th ɛn kɔt ɛŋä kɛ jɛ biɛ ba lar ji̱n nyɛ lɛp lär ɛŋä ri̱th ɛn dan duŋä kɔt ɛ lär ɛŋä ji̱n nyɛ lɛp. Biɛ lar. Kömi jɛ na ko̱o̱t baŋ cä gɔaa. Kuɛ ri̱th ɛn di kuɛ ri̱th ɛn di kɔt ɛ ji̱n nyɛ lɛp puɔ̱n ji̱n nyɛ lɛp nyɛ lɛp. Ɛn cien bi wä lɔ̱ŋ. Bi ruacdɛ bɛ pek ɛnɔnɔ. Ɛn kuɛ ji̱ ban bi wä bɛ raar nyɔk bi ŋä kueth bi ŋä kueth. Bi bɛ raar kɛ ciötdä nyɔk kä tiɛk kɛ dhɔr wä mi cä wä dhɔr nyimuɔɔr mi cä wä däk. Hey, nyɛ lɛ biɛ ŋa̱c ɣöö ɣän a ɣän ŋa. Cɔwdu mi ŋäc yɛ ɣöö cɔwdu mi nhɔk kɛ ji̱ puɔ̱ɔ̱r riel. Ruacɛ kɛ telephone. Ɛ ciɛ bi wä ko̱k kä media. Mi ŋäc yɛ ɣöö cɔw nhɔk kɛ ji̱ ɛŋu wi̱i̱ ɛ ko̱k biɛ ko̱k kä media ɣöö ci nɛy da̱k kɔn ɛ cɔw ɛmɛ. I̱ cɔw dee tueth ɛ Nyabänä kɛnɛ ko̱k ko̱k. Ji̱n nyɛ lɛp ci ŋä dhɔlä. Nyɛ lɛp duundä kɔn ɛ Canada di ɛ ŋa̱c ɣöö ɛ ŋän ŋa. Nyɛ lɛp. Nyɛ lɛp iɛ. Di ɛ ŋa̱c ɣöö ɛ ŋän ŋa. Nyɛ lɛp. Nyɛ lɛp nyamɛ gɔaa. Jiakä. Ɛn nyam mi jiɛw ken mɛ nɛn. Mi ca go̱r ɣöö dap ra la kuɛth ni ji̱ tɛy yɛn ɛ ko̱ ban kulɛ nyieny ŋa̱c kɛ ŋän ɛ te Canada guamɛ mɛ Africa. Nɛn ɛ pi̱n ɛ kɛl. Duŋ thiek kɔn ɔ tɛmɛ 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 ji̱n nyɛ lɛp. Kä mi kɛn lɛl ŋɔl kä diɛw jɛ. Diɛw jɛ, I don't think wä i̱ di̱i̱t kɛ lä lɛ ŋɔth diɛw jɛ. Mi thiee kɔn ɛ kɛnɛ dee gua̱a̱mɛ tämɛ. Riey nhial dee ben kɛ piny kɛnɛ thial kɛnɛ piny nyɛ lɛp. Ɛŋu ku yɛn a cɔw ti nyɛ lɛp. Nyɛ lɛp yɛ. Mi ŋäc ɣöö ɛ ji̱n who are you? Cu kueth ɛ media kɛ ɣöö ŋi̱i̱c jɛ kɛ ɣöö mi da̱k ɛ cɔw ɛmɛ wär kä bi wä kä mën dɔ̱diɛn nyɛ lɛp. Bi wä kä mën dɔ̱diɛn. Ɛŋu la wi̱i̱ cɔw kɛ luäŋ kä media ci da̱k ɛ cɔw, ci da̱k ɛ cɔw. Ɛn ɛ cɔw mi da̱k ɛ jɛ. Bi wä i̱ ci nɛ da̱k kɔn ɛ jɛ. Ɛ ca nɛ tueth, i̱ ca nɛ tueth ɛ ŋak. Ɛŋu tueth ɛ yɔ? Ɛŋu tueth ɛ yɔ? Mom, children coming tonight. Please. Bä ben, bä ben, ɛ? Nyɛ, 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 nyɛ. Ɛŋa la rɔ nɛ mɔ? Nyɛ ma. Biakä, biakä ci gak kɛ lɛ kuäär a thɔŋ mɔ. Okay, ɣa̱dä, ɣa̱dä ji̱ ram ji̱n cɔal a ɣa̱dä. No. Bi yɔrä kä yɔ ma lɛnä. Bi yɔrä kä yɔ. Bi yɔrä kä. Ya, jɛn dee la dee nyɛ lɛp. Ala ɣöö yɔ bɛ raar kɛ ciötdä. Ɛ nyɔk. Ba niɛn thi̱n ɛ wäär nyɛ lɛp. Koko jɛ koko di dee duŋ koko dee rɔ bi nyɔk lɛ duŋ koko mi tekɛ 1 year. Ka̱n ŋa̱c ɣöö tëë cɔw ku ti tuek nyɛ lɛp. Cin a go̱r. Cin a go̱r. Ko duŋ cɔn ni ciɛn bala ni ciaŋ cɛ thil let, ti let kɔn kɛ. Ni cɛ thil let kɔn kɛ ko nyin cɔn ni ciaŋ. Ciɛ kɛn bala ni ciaŋ, ciɛ kɛn bala ni ciaŋ. Mi ci thil latdä kua ti thi̱n. But mi wi̱i̱ kä nyɔk kɛ nyɔk. Tiɛɛkɛ cɔk ku ti tuɔ̱ɔ̱n nɛy kɛ kɔn ɛ koko. Stay away from my name. Mi tiɛɛkɛ ciöt koko, mi tiɛɛkɛ ciöt koko mi kɛ gi̱. Käŋ ni ciöt koko. Cu ciöt wä nyɔk naŋ thi̱n ɛ nyɔk. Koko mi wä mi ci nɛ wä kɛɛl. Ɛ jɛn mi jɛn ciöt bä nyɔk naŋ nhial kɛ jɛ ɔ. Nyɛ lɛp yɛ. Cua na kuk ti ŋuɔth ŋuɔth. Ti jak jak cua dɛ kɛ kuk na kɛ ɣöö ji̱n kueeri ri̱th dɛn naan ɛ mat kɔn kɔn ji̱ nyɛ lɛp. Duŋ ci nɛ ben män koko nhial dee gɔaa. Kä ŋäc kɛnɛ gua̱a̱r dan a ci nɛ päk thi̱n ŋäc kɛnɛ. Nyɛ lɛp. Cɛn a go̱r. Ɛ ɣöö bi ran a nyɔk kueth nyɔk kɛ duŋ koko nyɔk ɛ. Tëëkɛ cɔw ku ti tuethkɛ nyɛ lɛp. Banɛ lat ɛ gɔaa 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 gɔaa. Bi lat ɛ gua̱a̱r dan ɛ ŋun ɛ tueth kɔn ɛ koko bɛ wä nyuɔth i̱ ram ɔ bɛ lat i̱ ɣöö i̱ kɔn ɛ koko ci nɛ wä tueth gua̱a̱r mɛ nɛnɛ. Ko̱ŋä yɛ luɔtdiɛn. Bi ɛ wä lat ɛ gua̱a̱r ci nɛ wä tueth thi̱n kɔn ɛ koko tueth nɛ cɔwku. Ko̱mi ci wä thi̱n ɛ bi ɛ lat ɛ. Kä gök nɔmɔ bi ɛ wä lat nɛ bɔ kɔn ɛ koko. Gua̱a̱r ci nɛ wä tueth thi̱n ɛ ŋäc yɛ thi̱n ɛ gua̱a̱r ŋäc yɛ thi̱n ɛ nyɛ lɛp. I̱ ci nɛ wä tueth. Ji̱n puɔ̱n ji̱n nyɛ lɛp ji̱n tekɛ la ji̱n ɔ. Cɔwku ŋut dee wä tueth kä ɔ ɛ gɔɔydiɛn dee lɛc na cɔwku ɔ. Mä dee wä tueth kɛn ɛ ŋu cɔwku. Mi bia lo̱k rɔ diet ca ciɛrɔ bi wee te nya bän a thi̱n Bia lo̱k in di̱t ca ciɛɛr nɛy diaal ɔ. I̱ Kuoth ŋäk kɛ kui̱ Nyabänä i̱ ko̱ yɛ Nyabänä cɛ ko̱ wä naŋ. Nyɛ lɛ bi it is the wrong. Ɛ wrong kä ji̱ nyɛ lɛp. Ɛ wrong alɔŋ kä ji̱. Ko ci bia lo̱k in di̱t ca ciɛɛr ɔ. Ciɛɛr ɔ kam wä tëëkɛ company mi ca lɛp. Ca cɔwdu naŋ thi̱n ji̱n nyɛ lɛp cu nɛy diaal, cu nɛy diaal kɛ media. Ala cɔwdu mi cia te riɛk yɛn cɔwdu ɔ. La mi a bi̱i̱ ni cɔwdu riɛk ala riɛkdu yɛn a jɛ yɛn cɔwdu la ɛ ciɛk. Cɔwdu mi cɔwdu tiɛkɛ mäni go̱rä. Don't come my lie, cu kam cu bäkɛ lie dee nyɔk nyɛ lɛp. Ŋän nyɛ wec mi rɔ̱diɛn ciek kɔt nyɛ lɛp. Raan mi ŋi̱i̱cɛ ko̱o̱y raan mɛ ŋi̱i̱cɛ tetdä tëë thi̱n nyin nyɛ lɛp. Cɔw ŋu wa kä tueth kä. Ni ciaŋ tueth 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 tueth. Ci bä raar ca cɔw tueth. Ca ŋä tueth. Ɛŋu tueth kɛ jiɔ mi ci wä thi̱n. Cieŋ ram mi ci wä thi̱n cieŋ dee raar ca ŋä tueth kɛ kuec wee ram mi dee ŋä tueth kuec jɛ. Bä raar. Lär yɛn ɛ kɔn ɛ köök köök gua̱a̱k wä nɛ tueth thi̱n ɔ. Ɛ biɛ wä raar wä ram ɛ cia wä tueth thi̱n ɛ jɛn ɛ jɛn tueth cɔw ɛ jɛn tueth cɔw kɔn. Nyɛ lɛp ci ben ɣee ri̱th ɛn mi cia jɛn kiɛ kɔt nyɛ lɛp. Ram mi rɔ̱diɛn bi dee kɛ ben ɛ dueelɛ. Bia na bɛ kööt. Kui̱ ɣöö ŋu bia na kööt kɛ jɔ. Kööt kööt ci nɛ dek piny. Mi tëëkɛ nɛ kɛ ri tuethɛ. Diɛw cien a thi̱n guɔkä. Nyimadan. Yɛn lɛp yɛ. Duŋ ti̱i̱ kä Canada. Di yɛ ŋa̱c ɣöö who I am a ɣän ŋa. Di yɛ ŋa̱c ɣöö ɣän ŋa. But ɛ pɛ bok. I̱ yɔ ci wä kueth kueth wu. Ni kä rɔɔdu kɛ kueth. Ni kä rɔɔdu kɛ kueth. Ni kä rɔɔdu kueth. Ala ɣöö kanɛ ŋa̱c ɣöö ala ba liömdan kɛ dee ba liömdan cikɛ wä kɛɛl. Kɔn ji̱ ci kɔn thiek kɔn ji̱ kɔn ni ɣiecdan kɔn ji̱ ci kɔn thiek lɔŋ ji̱n yɛ lɛp. Ci kɔn thiek nan kɔn lɔŋ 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 ji̱n yɛ lɛp. An cɛn a go̱o̱r köök bi raan a nyɔk ko̱t kɛ nyin köök köök. Mi ŋi̱i̱c jɛ köök köök tueth ɔ. Wär kä köök köök biɛ wä yöö ji̱n tueth män kä. Ɛn ni ri dhɛn a ɣöö ci rɛ kɔn a köök köök ni ɛ. Köök ji̱n ca dhɔr nyimuɔɔr ca däk. Duŋ ka̱n dhɔr nyimuɔɔr däk. Ci cɔw ku cikɛ dee dak. It's a very wrong, my sister. It's a wrong. Ci ben a jiɛk rɔŋ nyɛ lɛp. Nyɛ lɛp duŋ dee kɔn a kɛl gär tɛmɛ dee kɔn a kɛn a guamɛ. Nyɛ lɛp di̱ŋ a naŋ gual a naŋ na thi̱n nyɛ lɛp. Di̱ŋ a naŋ kɛ gual a naŋ na thi̱n nyamɛ gɔaa. Di̱ŋ a naŋ ma gɛr gua̱a̱r da kuɔ̱ny na thi̱n di̱ŋ a naŋ thi̱n. Nyɛ lɛp. Cua na köödɛ. Köödɛ ŋä lɔŋ nyɛ lɛp. Ci ŋä kööd kɛ 3 day, I know you. Ci ŋä kööd kɛ 3 day. Nɛɛnɛ ji̱. Ɛŋu la wa tueth cɔw kuɔ. Köök köök mi ci nɛ dek piny ni wal. Wal muɔth a yiër ɛm ca yiër. Cɔw ku tɛ kɔn te kä Jubɛ kɛn diaal cɔw ku diaal kɔn wi̱i̱ kɛ go̱r kä Jubɛ. Cɔw ku diaal. Dee a ɣöö ci nɛ bɛ wä kɔn a köök köök. Duŋni yɛn kɛl yɛn a nyimuɔɔr. Ca cɔw ku ci nɛ kɛ dee naŋ raar. It's wrong, my sister. Very, very wrong. Ala cɔw, ala gaat kɔn. Ko ka gaat kɔn. Aran gat a kual wumɔ. Bɛ ber kɛ ber a duelɛ. Mi kɛn cɔw ti ca ŋa̱c kɛ gua̱n na thoŋ. Ci dee wä kɛ cɔw. Cɔw ni wä. Ala lac rɛ gurɛ cuɛ yɛr ji̱ ram mɔ cuɛ na go̱o̱r bɛ an nyɔk yɔrɛ kä. Please and thank you. Ala lac nɛ tɛ ba gɛk. Muɔc ni ci kɛ warning ji̱n yɛ lɛp. Cɔwdu mi ŋäc yɛ liŋ yɛn rɔ yɛn ɛ jɛ. Ɛŋu bi kä lac ŋäc yɛ kä media biɛ bala kä media ci nɛy dak kɔn ɛ jɛ. I̱ kɛ ɣöö i̱ tëëkɛ dit ko̱ko̱t i̱ ciɛɛrɛ. Dee duŋ dee problem wä tëë dit kɛ dee cɛrkɛ. Dee the problem. Ɛŋu tueth kɛ cɔw ku ɔ, cɔw ku nyɛ lɛp mi tueth kɛ lɛ ŋu. Kuɛ mi tueth cɔw ku yɛ nyɛ lɛp. Ala tueth mɔ. Wuyɛ thokdu. Mi tueth i̱ la ji̱n ɛ. Tueth kui̱du. Bi Kuoth kɛ nöŋ i̱ la ji̱n. Tiɛɛkɛ nya bän mi ci Kuoth nyuɔth i̱ ci ta̱a̱ wi̱i̱ pa̱a̱m. Ɛ ji̱n tueth nyɛ lɛp. Cuarɛ Kuoth Nhial cuarɛ yɛ puɔl. I know, sister. I know. Ba gäk a tɛ lany, don't worry. Cien bi niɛ thi̱n. Ji̱n nyɛ lɛp. Cien a go̱r ɔ bi ŋäc nya ɔ ko̱t. Kɛ nyin ko̱o̱ko̱. Tiɛɛk a ko̱o̱ko̱ mi tuɔ̱mɛ kɔn a jɛ. Tuɔ̱mɛ cɔw ku. I̱ ko̱o̱k mɛ dan mɛ yɛ cɔw ko̱o̱ko̱ wä naŋ. Duŋ ka̱n ko̱o̱ko̱ wä naŋ ci dhɔru ci dee da̱k. Ca cɔw ku cakɛ dee tueth. Mi ɛn ko̱o̱ko̱. It's wrong. Nyɛ lɛp ciɛ dɛp. Mi yɛ raa luäk, a yɛ raa luäk. Dee i̱ luäk nɛy dee kɔ̱kiɛn ciɛ kɔt nyɛ lɛp. Ciɛ kɔt. Ciɛ kɔt. Ciɛ kɔt. Ciɛ na go̱o̱r bikɛ nyɔk kɔt nyɛ lɛp. Cɔw ku mi tëëkɛ nɛy tueth kɛ ciɛ ŋän. Wocä kä ji̱ nyɛ lɛp. Ala thokdu wocä kä ŋä lɛpdu, lɛpdu nyɛ lɛp. Lɛpdu wocɛ kä ŋa. Ciɛ na go̱r ɔ bi nyɔ kueth ji̱ nyɛ lɛp. Tiɛɛkɛ ko̱o̱ko̱ mi ci nɛ wä tueth. Tueth nɛ cɔw ku. Duŋ thilɛ wä ci nɛ bɛ wä kɔn ɛ ko̱o̱ko̱. Diɛw jɛ ri̱th ɛn la jɛ ri̱th ɛn cɛ liŋ bɔn ɛmɔ. Ala ciötdä cu nyɔk ɛ no̱o̱ŋ kä media nyɔk nyɛ mi gɔaa. Bä lar from today. Kuee ji̱ ji̱n ŋa? Ji̱n nyɛ lɛp. Kɛn cɔw ku diaal lum tɔ kuee kɛ yɛ ŋa̱ni. Cɛn a go̱r bi yɛn a moc kɛ ti jiak jiak. Na wä kɛ media kɛ nyin cɔwni. Ɛn mi guiy jɛ cikɛ ni wiee kɛ cɔw. Cɔw luɔmä yɛ tɛ yuɔr yɛ raar ba jiɔ cɛn a go̱r. Luɔmä yɛ tɛ ba jiɔ cɛn a go̱r. Mi tiɛ mi cɛ wä nɛn kä yɛ. Ciɛ rual ciɛ rɛ go̱r. Nyɛ lɛp. Ɛ bi ci kua la̱a̱t ɛ nyamia kä kɛnɛdɛ. Ɛ jɛn ci dhɔr ɛ däkɔ. Nyamia kä kɛnɛ cieŋ mi a yɛ kɛnɛdɛ. Cɛ na wä kɔt. Cieŋ mi a kä kɛnɛdɛ. No, no. Amɛn a lai. Cieŋ mi a kä kɛnɛdɛ. Ɛ bɛrɛ muɔni, cikɛ nɛ muɔni madan. Cieŋ mi a kä kɛnɛdɛ. Jɛn cɛ wä kɔt. Cɛ dhɔrɔ cɛ. Who are you? Ji̱ ŋa? Ɛn ŋa ji̱ nyɛ lɛp. I know. Ba gɛk a dee guɔkä ba gɛk diɛw cɛ jɛ lɔk diɛw ɛ. Biaŋä päläkä yɛn nyiee maar diaal tɔ. Ya, don't worry. Ba gɛk. Ba gɛk. Ala nyɛ lɛp luekä yɛ. Thilɛ mi rom nɛ kɔn jɛ nyɛ lɛpä. Ala mi la wa kɔt kɛ na cɛ ŋä kɔt dɔ gɔaa cɛ nyɛ wä nyɛ lɛp cɛ warä cɛ ɣɔn a puc. Nyɛ lɛp. Warä ciɛ lath ala thuɔk. Ala ciek cɛ warä lɛ dhɛ. Ciek ciɛŋä mi nyɛ mur ciɛŋä. Kɛnɛ warä mɔ ŋan. Ciek mi ciɛŋä kɛn mi ti kɛ kɛl gɛ tämɛ. Nyɛ lɛp. Mi ti kɛ kɛl gɛ tämɛ right now. Ŋa̱ckɛ ŋä ŋän ŋa. Kɛ ɣöö di̱tä. Mi ci kɔn duɔl lat kuath ni ji̱ tämɛ. Ci ni jiök nyal la lal kɛ ŋuk kä tiɛt ti lat kɔn la ti ŋuan. No. Kuath ni ji̱ ban nyiey tämɛ. Duŋ ti kɛ kɛl kɛ tämɛ. Ri nhial dee ben kɛ piny. Nyɛ lɛp yɛ. Cua na kuk ti jak jiak. Cɛn a go̱o̱r bi raan nyɔk kuäni nyɔk kä media can duth thin te kä media. Cɛn a go̱o̱r bi raan nyɔk kuäni nyɔk. Ba gäk line de. Ba luɔk ni ji̱ nyɛ lɛp. Okay. Malɛ, malɛ, malɛ. Malɛ, yɛn ji̱ pɛp bɔkä. Duɔ̱ɔ̱c rɔ lɛp wala kɛ rɔ lɛp duɔ̱ɔ̱c. Ɛn thara mi nɛn mi tɛ mi nɛn dee yɛn jiök. Yeah, I'm good. Malɛ ji̱ pɛp bɔkä, malɛ thara mi jiök a ɣa̱a̱y ba kulɛ ŋa̱c lätdɛ. Kä cakɛ lätdɛ puc ɛ pɛp bɔkä. Malɛ, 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 ji̱ pɛp bɔkä, thara mi jiök malɛ, ba kulɛ ŋa̱c cɛ rɔ tuany. I don't think we'll let it pɛp bɔkä. Thara mi tuenyɛ yɛt dan. Oh, diɛ yɛ ku jɔɔc. Tëë ni maliɛn ji̱ pɛp bɔkä maliɛn. Canɛ thiaŋ a mal. Ca wä pay nɛ te a jiök ay. Ɛn ni canɛ thiaŋ a mal ji̱ pɛp bɔkä. Diɛ ni cɛ ku lɛt tɛ. Biaŋä cɔp lɛr ala ɣöö cieŋ ram mi la jany kä la video. Tiɛ mi göör mi tɔt mi göör dɔŋ di lat. Diɛ ɛn liŋ yɛn ɛ daŋ diɔk dɔŋ. Cɛ gɔaa, cɛ gɔaa, cɛ gɔaa. La mi liŋ yɛn ɛmɛ ŋa moc tham. Okay, cɛ gɔaa. La ruacdä ba tok, cɛ bi a ruac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ruacdä kuiɛ. Tiɛ mi ci ŋɔŋ kɛ ni da̱ŋ diɔk ɛ ti. Ruac ɛmɛ wëë kä nyɛ lɛpä. Share yɛ video. Video share yɛ. Share yɛ. Ɛ nyɛ lɛpä yɛ guic. Nyɛ lɛpä. Yɛn nɛy da̱ŋ ŋuan ti ci wä ci bɛ rɛc tɛm. Ɛn biaŋ lɛ cɔp lɛɛr. Ti ruacdä mi go̱o̱rä bä kuën nyɛ lɛpä. La ruacdä ciɛn a bä bap kuën nyɛ lɛpä. Ciɛn kuën nyɛ lɛ diaal. Yɔ biaŋ a päläkä. Mi dan nyɛ kɔn wä kä lay. Cä rɔ wä nyɔk a lay tɛ nyɔk. Biaŋ a päläkä. Ti mi ci ŋa ŋɔŋ. Kɔn ni da̱rɛ wä ti. Nyɛ lɛ bä ruacdä liŋä. Ŋän nyɛ lɛ bä kuec mi rom kɔn kɔn ji̱. Ji̱n nyɛ lɛ bä kuec ji̱, ji̱n nyɛ lɛ bä. Ŋa̱cni ji̱ kä media mëëdan. Mi la wiee kɛ nyin cɔɔnɛ. Jɛn guayɛ ŋa̱c.